PêL-DROED byw nawr yn S4C gyda'r Seintiau Newydd yn gobeithio sicrhau I trydydd tlws y tymor hwn. The new Saints face Airdrieonians now with English language commentary available. If you're watching on Sky Plus, Freeview or Virgin Media, use the red button. Or if you have a TiVo or Sky Q box, go to Settings and use the audio selection option. Any problems, contact our viewers hotline. Colli'r meddiant, cyfle fan hyn, o'r arbediad, Redmond, ac yna Young, a mae Young yn sgorio o camgymeriad erchyll yn amddiffyn Falcon. O cefnogwyr y Seintiau sy'n dathlu, Brad Young a'i 5 gol yn y gystadleuaeth. McGregor on the ratio shot, I guess I find a ball of money, it's down in the box to choose Casual Brazil. He's launching the ball, watching the dash. And if we get that Christiak, the box to go. Charlie Telfer. Gaffer passing, and it's handed a ball in his side. Scorer, a corner. I can have that home and half. And then Nick Roberts needs haste and said, this Pearl McGuinness. I just look tight, guard 3. Y Gymraeg a'r Gaeleg, ochr yn ochr. Beth bynnag yw'r iaith, yr un yw'r gêm, a'r un yw'r gobaith. Codi Cwpan Her Yr Alban. Airdrieonians, y diamantiau yn erbyn y Seintiau. Pwy fydd yn disgleirio heno? Ni'n fyw o Stadiwm Falkirk. Y Seintiau di ennill fan hyn yn barod yn erbyn Falkirk yn rownd Derfynol y gystadleuaeth yma. Pnawn da I chi, croeso ato ni, croeso I Siôn Meredith hefyd, sy'n cadw cwmni fi, pnawn da Siôn. Pnawn da. Reit, y Seintiau, maen nhw'n mynd am 4 cwpan tymor yma. Maen nhw wedi ennill y gyngrair, cwpan y gyngrair, 4 ola cwpan Cymru. A dyma'r her mwyaf I hynny I gyd? Ie, dwi'n meddwl, dwi'n dal yn meddwl mae Ewrop yw'r nytsen maen nhw'n trio cracio fel petai, ond yn sicr, I wario erbyn tîm llawn amser, achos nhw yw'r unig tîm llawn amser yn y cyngrair Cymru, felly mae dan nhw pwynt I brofi. Clybiau Cymru yn cael gwahoddiad, clybiau Iwerddon hefyd. Mae Ceycona wedi cyrraedd y rownd derfynol o'r blaen, ond yn colli. Nawr bod ni'n cyrraedd yma, chi'n sylweddoli, faint o beth fydde fe I glwb o Gymru, codi un o Cwpan Her Alban, yn yr Alban, sy'n credu bod yn mynd lawr yn dda iawn fan hyn. Wel, falle gewn ni ddim gwahoddiad nôl, ond yn sicr, mae hwnna'n esbonio pethau'n arbennig o dda. Mae'n dangos faint o her yw'r gêm a heddi. Ie, dyna sefyllfa. Mae'r haul yn gwenu yma hefyd, mae'r croeso yn gynnes, fel o Siôn yn gweud, gan I weld os fydd ni'n parhau os yw'r Seintiau yn ennill. Dewch I ni glywed gan y 2 reolwr nesaf, y 2 wedi bod yn siarad â Nicky John. Well, Craig, Cup final days are always so special, and of course at TNS you've got a lot of players who have experience of playing in Scotland, haven't you? So what can you tell us about team selection for today? Yeah, it was very tough. Very tough. It always is very tough. It's tough on a weekly basis, and I mean a big cup final coming up, and so yeah, it's really tough. The toughest part of the job. Toughest part of the job is leaving people out. You know, we've got some. Fortunately today, with a couple of injuries, etc., everyone's got himself involved with the 9 substitutes on the bench as well. So it gives everyone the opportunity to be involved. Unfortunately, we've had to leave Ash Baker back at home because his wife's heavily pregnant, about to drop. So he's the one that's not travelled with her. But apart from that, yeah, we've got everyone fit, which is a manager's dream and a nightmare in the same hand. Of course, it's huge. I think any silverware is important for any club, regardless of what level you're at. And the chance to potentially go and be 90 minutes extra time or penalty kicks away from achieving that, obviously something we're really looking forward to. Winning this today, it would be something new on your list of achievements, wouldn't it? It would be a first. How much of an incentive is that then? Yeah, it is. It's huge. It's huge. Everyone wants to be the first to do something, don't they? You know, it's something that obviously I've had experience of as assistant manager with Andy Morrison when Connaskey got beaten in the final of Ross County, and so I've been here to a final. I know what it feels like of the Challenge Cup final, but to go one step further and win it and be the first non-Scottish and also Welsh, I think it's really big for the club. It's really big for Welsh football, so we're really excited and hope we can bring the cup back to Wales. What kind of challenge are you expecting from TNS, and where do you expect them to perhaps cause you problems?
Listen, they're a good team in terms of similar to ourselves. They try and play football, which I call the right way. They try and play football on the ground and through the thirds, and really good technical based team with good rotations and movement. Huge admiration for what they've done, obviously, in their own league. And like I said, I'm expecting it to be a good game for the neutral, regardless. Thank you so much. Appreciate you carrying on through the sprinklers there too. Diolch yn fawr iawn. Cheers. Diolch i'r Rhys hefyd. Mae'r sprinklers yn fywiog. Chwaraewr reolwr. Ys ti chwarae da chwaraewr reolwr, erioed? Tommy Morgan yn dod i'n meddwl. Palli rhoi fyny oedd ei broblem. Ddim eisiau ymddeol. Dewch i ni edrych ar... Wel, dim rhediad i gyrraedd y pwynt yma, a Rownd Derfynol, a fan hyn, oedd hynny o ran y Seintiau yn erbyn Falkirk. Nawr, Falkirk ar frig adran 1, maen nhw'n siŵr fod nesgyn i'r Bencampwriaeth, Edri yn y Bencampwriaeth, a gêm anodd, gol fler, ond gol bwysig am Brad Young, Sean. Un o nifer y tymor hyn gan Brad Young. Mae wedi bod ar dan ers i fe cymeryd i gyfle i fe, achos yr anaf gath McManus, wrth gwrs. Ond y challenge yw o llenwi sgidiau mawr McManus, yn sicr mae wedi gwneud hynny. Mae wedi sgorio yn bob rownd sydd yn hyn, 29 ym mhob cystadleuedd. Beth sy'n mor arbennig amdano fe? Wel, mae'n chwarae gyda hyder ar hyn o bryd. Mae wedi cael y cyfle. A fel ymysodwr, mae'n rhaid i cael y hyder yna. Mae'r gol yn edrych lot yn fwy. Ac yn sicr, yn weithgar i'r tîm, nid yn unig sgorio goliau. Mae'n fodlon rhoi tipyn o shift mewn hefyd. Bydd e'n ysu i greu argraff pnawn yma yn amlwg. Edri wedyn ni yn curo reith yn y rownd Derfynol. Mae'r ddwy gêm yn debyg. Gol fler arall yn sicrhau'r fuddugoliaeth. Nikolai Todorov, un o brifsgolwyr nhw o Fulgaria. Nhw yw'r tîm ucha o ran safle yn y gyngrair. Bydd y Seintiau wedi gwynebu yn y gystadleuaeth yma. Dwi'n mynd i fod yn gam i fyny, ti'n teimlo? O'n i'n meddwl bod Falkirk yn tîm arbennig o dda. Oedd y gêm na'n erbyn Falkirk yn step lan, dwi'n meddwl, yn lefel Seintiau Newydd. Ond yn sicr, o rhan lle mae'r tabl yn y cwestiwn, yn sicr hon fydd y gêm mwy anodd iddyn nhw. Wel, gen i ôl y tabl, nawr, jyst i esbonio le maen nhw. Maen nhw'n y Bencampwriaeth, sef yr ail haen yn yr Alban, yn bedwerydd, sy'n golygu bod nhw mewn safle gyrraedd gêm ail gyfle ar hyn o bryd hefyd. Maen nhw wedi ennill yn ebyn Arbroath sydd yn y Bencampwriaeth, ond maen nhw ar y gwaelod. Felly, mae'n teimlo fel bod Edri yn glwb sy'n gyda momentum ar hyn o bryd hefyd, Sean. Maen nhw'n glwb mawr yn un o, fydd y cyfnogaeth da gyda hefyd. Rhyw 7-8 milltir un o lawr y ffordd, felly dwi'n disgwyl i'r dorf na cynyddu yn ystod y munudau nesaf. Ond yn sicr hon fydd y her mwyaf i'r Seintiau Newydd. Mae'n teimlo felly yn bendant. Mae'n dipyn o bnawn. Mae'n gêm fyw arall i chi fan hyn ar S4C. Ni edrych ymlaen yn fawr at hon. Y cefnogwyr wedi cyrraedd digon di crwydro'r holl ffordd o groesosflacht hefyd. Mae'n fyw pan ydyn nhw'n ôl wedi'r egwyl.
Croeso nôl I Stadiwm Falkirk. Mae'r Seintiau Newydd wedi cyrraedd Rownd Derfynol Cwpan Her Yr Alban yn cwrdd â Airdrieonians sy'n bedwerydd yn y Bencampwriaeth yn yr Alban fan hyn. Mae'r haul yn gwenu. Fi'n credu bod hi'n reol. Mae rhaid yr haul wenu ar ddwrnod Rownd Derfynol yn dos. Werth atgoffa pobl o'r hyn mae'r Seintiau yn gwneud tymor yma. Mae wedi ennill 2 gystadleuaeth yn barod, y gyngred Cwpan y gyngred. Maen nhw'n mynd am Cwpan Cymru, mynd am Cwpan yma. 2 gêm gyfartal maen nhw wedi cael yn y gyngred. Sneb wedi curo nhw'n amlwg. Mae hwnna'n rhyfeddol pan chi feddwl am y peth, Sean. Ie, maen nhw wedi mynd lan lefel y tymor yma yn y meddwl I, a dyna pam dwi'n meddwl falle fod nhw ffrefrynnau heddi y prawn yma. Yn sicr, maen nhw chwarae PêL-DROED sydd ar lefel gwahanol gatre, a hwn yw'r her mwyaf heno. Mae'n un o'r cwestiwn yna sy'n cael ei holi yn aml, ble byddech chi'n gosod nhw'n nghynghreiriau Lloegr, pa mor dda ydyn nhw. Ni'n cael rhyw deimlad, ni'n gallu cymaru y raddau. Maen nhw wedi ennill yn erbyn tîm o Adran 1 yn yr Alban, ennill yn erbyn tîm o'r Bencampwriaeth. Felly mae'n ddiddorol gweld nhw'n mynd lan yn erbyn tîm eraill hefyd. Ie, a dyna pan mae cystadleuaeth fel hyn mor bwysig I clwb fel y Seintiau Newydd. Fel o'n i'n gweud, y ffaith bod nhw'n broffesiynol, gallai cystadlu ar erbyn tîmau proffesiynol arall. Mae hwnna'n hynod bwysig i'r chwaraewyr. Mae'n teimlo'n heri, rheolwr hefyd, Craig Harrison yn sôn. Mae wedi bod yn y Rownd Derfynol gyda Ceicona pam gollon nhw'n y gystadleuaeth yna ar lefel bersonol iddo fe. Maen nhw wedi ennill y gyngred, ond maen nhw'n sôn am ennill y 4, mynd drwy'r tymor heb golli gêm. Maen nhw'n gosod I targedau hunain. Ydyn, ti sôn am y gêm na Ceicona erbyn Ross County. Dylen nhw fod wedi bod 2 gôl lan hanner amser. Dim ond 1 gôl I fyny o nhw. Felly'r peth pwysig i'r Seintiau Newydd heddi yw cymeryd y cyfleoedd pan maen nhw'n dod. Ie, a jyst wrth ni'n gweld mae Adri ar y ffordd allan, lle oedd ddau dim ar y ffordd allan yn amlwg. A chi jyst yn meddwl eto, dyn nhw ddim eisiau colli ar dim I tomen I hunain yn amlwg, ond dyn nhw'n bell, 12 milltir lawr y lôn, dyn nhw'n eisiau gael tîm o Gymru yn dod fan hyn, a curo nhw. A to be, falle bod hwnna'n rhoi bach fwy o bwysau arno nhw, y ffaith mae dyn nhw ddim yn chwarae gatre, ond fel ti'n gweud, dyma rhyw 12 milltir maen nhw lawr y ffordd. Falle bod hwnna'n adio bach fwy o bwysau iddyn nhw. Dyna ni, felly ni'n barod amdani, ni'n edrych ymlaen yn fawr at hon, y Rownd Derfynol. Mae yna sylwebeth ar gael yn Saesneg. We've got English language commentary available on the red button. 2 mics for you. Mike Wilde, TNS legend, joining Mike Davies. Ac ni draw ar gyfer sylwebeth yn Gymraeg. Gyda llaw ar dyledu Alba, maen nhw'n sylwebu yn Gaeleg. Wedyn pan maen nhw'n droi I siarad â'i gilydd, maen nhw'n troi i'r Saesneg. Dwi'n yn siŵr sy'n ni ddrysu Nick Parry gyda hynny heddi, ond y dyn hun sy'n aros amdano chi a rhywun wrth I ochr sy'n gyfarwydd iawn ar parthau yma. Owain Tudur-Jones. Diolch yn fawr Dylan. Croeso bawb i'r Alban. Nid pawb sy'n cael y cyfle I greu hanes, ond mae'r cyfle hwnnw yn dod I ran tîm y Seintiau Newydd y prynhawn yma. A nhw fydd y tîm cyntaf I gymryd y tlws hwn allan o'r Alban. Dim ond yr eildro erioed I dîm o Gymru gyrraedd y Rownd Derfynol mewn cystadleuaeth sy'n croesawu tîmau o Weriniaeth yr Iwerddon, Gogledd yr Iwerddon a Chymru yn ogystal wrth gwrs ar Alban. Mae'r pwysau ar Adri I atal yr ysbeilwyr rhag gwneud y dwyn. Yn hym y Seintiau Newydd mae brobl ar y fainc oherwydd anaf bach. Mae Holden mewn, mae Marriott yn chwarae sylw pawb wrth gwrs ar Brad Young, ac yn hym Adri mae'r rheolwr Rhys McCabe a'r is-reolwr Callum Fordyce yn yr 11 sydd yn cychwyn. Ie, dyma ni'r system bydd y Seintiau Newydd, tîm sydd yn hen gyfarwydd I ni. Yr unig newid bach, brobl ddim yn dechrau, felly Holden, sydd I arfer chwarae fel un o'r 3 yn ganol y cae. Rôl chydig bach fwy ymosodol iddo fo, yn droi fewn i'r cae ar y droed chwith bygythiol na, I geisio rhoi cymorth I Young a Williams. A da ni'n sbio ar Airdrieonians yn fama, sut fydden nhw'n siapio. Mae Craig Harrison yn poeni am yr ardal ganol cae. Maen nhw'n dda na, maen nhw'n slick, Frizzle, McCabe a Telford, mor daclus mewn meddiant, ac y dyn I hun, yr ymosodwr Todorov. Mae hwn yn mynd I fod yn lond llaw. Mae'r dyfarnwr Matthew McDermott yn 10 ar 20 oed yn unig. Mae wedi dyfarnu 5 o gemiau Adri gyda llaw. A di Adri ddim di colli yr 1 o'r 5. O, fel mae cefnogwyr yn glynu at unrhyw lygedyn o obaith. Todorov yn y llinell flaen, y gŵr o Fwlgaria. Fod i'r dyn I gadw llygad arno fo. Fod i'r sgoriwr, ond mae'r Seintiau'n gwybod amdano fo.
A mi fydd dwi'n gwybod am hwn oen. O, byddan. Todref yn sgorio gol fuddigol yn y rownd gynderfynol iddyn nhw. A Brad Young am dymor mae dyn yma'n gael ar ôl cael ei ryddhau gan Aston Villa. 29 gol ym mhob cystadleuaeth. 5 yn y cystadleuaeth yma gan gynnwys ym mhob un rownd. Nid o sgorio heddiw? Gwrwn ni weld. Am y 12fed tro ar hugen. Mae'n rownd derfynol Cwpan Her Yr Alban. Un tîm wedi teithio 12 milltir yn unig a wedi ennill y gystadleuaeth yma 4 gwaith o'r blaen. A'r tîm arall o Llansanffraid y Mechain, fwy na lai. Ac yn y rownd derfynol am y tro cyntaf, Mariet yn cael yr ergyd gynnar. Todroff at mewn efo fo. Ie, jyst y ffordd mae di glanio yn dem fwy na dim. So ni ddim licio bosib fel Pasg yn dod o draws fel yr amddiffynwr canol i ennill y peniad yna. Mariet yn harpus i gymryd y cyfrifoldeb. Mi oedd hi'n drosedd. A'r Seintiau jyst yn gobeithio trosedd bach fel a jyst tynnu'r sting allan o hif chwarae. Wel, o'n i'n mynd i ddweud tîm cartra, dydyn nhw'n gartra, maen nhw adre yn yr Alban yn dydi. Clark. A mi fydd hi'n gystadleol. Y darogan ydy y bydd hi'n gêm agos. Hynny yw y Seintiau wrth gwrs yn feistri corn yn uwch gynghrair Cymru. Ond Edri gafodd yr chafiad i'r pencampwriaeth yn yr Alban dim ond y tymor diwetha wedi synnu nifer efo'i perfformiadau nhw ac yn y pedwerydd safle ar hyn o bryd. Daniels. Davies. Young. Smith oedd i fewn y ddau ennill honna. Redmond allan at Jordan Williams. Ie, Redmond jyst yn ceisio lledu'r chwarae fan'na, ffeindio Jordan Williams. Y teimlad ydy bod Airdrieonians yn chwarae yn gul iawn. Lot o chwaraewyr yn ganolog, lot o chwaraewyr yn yr ardal bwysig yna. Bydd hein y cefnogwyr sydd wedi teithio i fyny i'r Alban yn gobeithio gweld chydig bach o ddylanwad ar yr esgyll gan y Seintiau Newydd i gymryd mantais o ddynion Airdrieonians i gyd yn y canol. Pasg fyny tuag at Young. Ac ar hyn o bryd mae'n gofratiog yn dydi, hynny yw yr un tîm yn gallu cael gafel ar y gêm eto. Ac Edri yn cael ei hadnabod fel y diamwntiad. Mae hynny oherwydd yr ddeimwnd ar ei crysau nhw sydd ddim yn gedi'n hawdd gyda llaw i adnabod rhifau. Davies. Daniels. Chris McCabe yn profi'r pwynt. Gallagher. Roedd da gyda ochr toriadol yng nghanol y cae. Roedd da gan Todoroff. A mae hwnna'n bêl dda mewn yma. Connor Roberts di gweld i'r holl ffordd, ond dyna'r bygythiad ymasodol cyntaf. Ac efo hwnnw, da chi'n synhwyro ac yn sylweddoli faint o gefnogwyr Edri sy'n yma. Ia, Mason Hancock y cefnwr chwith, chwarae teg. O'n i'n sôn bydd na ddim lled o ran asgellwyr. Felly, cefnwr de chwith Airdrieonians, dyna'r boes fydd yn adio problema lawr yr esgyll. Ond mae Williams yn cael y bel mewn! O, bobl bach, pwy byddech chi wedi bod am i weld y nod Brad Young? A mae o'n gwybod bod y bas mewn yn un ardderchog, a mae o'n gwybod bod wedi cael cyfle mor gynnar. Wel, da ni newydd weld croesiad o safon gan Airdrieonians, a tro yma Jordan Williams ydy'r dyn. Mae honna yn berffaith, mae ar blat i Brad Young, a mae pawb yn y stadiwm yma. Unrhyw un sy'n ymwybodol o'r record o tymor yma, pawb yn disgwyl gweld yr rhwyd yn symud efo'r bêl yndi, nid y chwaraewr am gyfle. Wel, mae wedi cael 5 o goliau mewn 4 gêm yn y gystadleuaeth yma, y tymor yma, mi ddylai di bod yn 6 dim amheuaeth am hynny, ac o fod yn sôn am gychwyn bratiog yn sydyn yn y 5 munud cyntaf, mae'r ddau dîm di creu cyfle.
Daniels. Neud gormod. Ond gosedd. Yn cael ei deud, oedd Mike Wild yn deud y stori ar y ffordd i fyny am yr unig dro y cafodd tîm o Gymru Rownd Derfynol Cwpan. Oedd hynny wrth gwrs yn erbyn Ross County. Cwpan yn mynd ar y blaen, Wild yn creu y gol. Ond yna, Cwpan yn methu 2 gyfle da cyn colli o 2 gol i 1. Ac bydd o sir ddeon pwynt sylwebu ni. Yn meddwl am honno ar heini falle wrth weld y cyfle yna gafodd Young. McStravic ydy'r hif 12. Mae Todoroff yn galw amdani, mae'n sgrechian amdani, diolch yn ei chalu. Mae Ceb allan at Hancock. Y ddau dîm yn cael eu cyfleon a'r meddiant yn cael ei gadw chydig bach yn well falle gan Edri. Todoroff, mae o'n ennill honna, Marriott yn aros i'r golwr fod. Mae yna ryw awyrgylch bach feisty o'n gwmpas ni Owain. Oes, dwi'n siŵr iawn bod yw'r broblem. Lot o'r cefnogwyr yma, dyn nhw'n sbio ar y gêm. Sbio teg at ni, dyn nhw'n hapus bod ni'n iseddi nhw o'n bosib. Ie, mae yna ryw rwymyn coch a gwyn cael ei roi i'r rwystro cefnogwyr rhag dod i'n cyfeiriad ni. Os nhw eisiau dod, os ni wedi rhoi lot o obaith i ni, ryw rwymyn bach plastig o diladio. Ond mae yna gega, mae yna syllu. Na i edrych ar dod i ni, paid o'r pwynt. Todoroff, roi Davies dan bwys yma, Todoroff di geid yn dda. Digon yng nghyffyrddiad pasg at Marriott. Redmond, Williams, Tut, Leo Smith, Williams yn dal i fynd. Smith i'w lwybr o. Williams di geid yn dda nawr, mae Young yn symud mewn i'r cwrt eto. Oedd Holden di symud i fyny hefyd. Oedd hwnnw'n wrth ymosodiad bach da gan y Seintiau. Marriott a Williams. Mi welwn ni dipyn o'n nhw ar ochr chwith y cae na. Ond fe ddylai basod i esgor ar gol, dim amheuaeth am hynny. Redmond, cael dda. Ian! Ac unwaith eto, oedd o'n cam sefyll ta beth, ond dim dyma'r cynawn pan dyn ni am i Brad Young fod oddi ar ei gêm am o bosib y tro cyntaf tymor yma. Na, ond ti'n gwybod be, mae symudiad yn achosi problema. Dyna'r rheswm gath o'r cyfle eired na'n gynharach yn y gêm. A dyna pam mae o bron iawn a sgorio. Mae'n gam sefyll, dwi'n meddwl. Ond ti jyst yn gweld y fanna, diolch yn mwy anna di. Ond mae symudiad o mor glyfar rhwng yr amddiffynwyr. Dyn nhw'n cweit yn siŵr lle mae ar hyn o bryd. Wel, mae wedi bod yn gymaint o gaffeiliad ers ymuno ag Aston Villa. Aston Villa ni adl o fynd ac yn symud dros yr haf am faint ydyn nhw'n arall, dwi'n yn siŵr y bel i lwybr Todoroff, mi o'n un arall da am ganfod lle. Mae wedi bwydo'r bel mewn i'r cwrt ac fe ddoth o Roberts a fe nath o ddigon a'r capten Adam Frizzell oedd mewn o bas Todoroff. Mae Frizzell yn rhoi ddi mewn eto a mae Pasg yn ei gwylio hyn at i bwy mae'n mynd i ddisgyn. Twt iawn gan Williams i lwybr Smith. A hyd yn oed pan mae'r Seintiau dan bwysau yn sydyn, maen nhw'n gallu chwarae mor gyflym am Young yn erlyn hon, a mae Holden yn symud i'r cwrt. A mae yna gyfnodau i bod yn barod pan mae'r gêm wedi llifo o un pen y cae i'r llall. Frizzell. Davies. Marriott at Williams eto. Si fewn mae Leo Smith. O'i flaen o mae Young. Da ni jyst gweld y fama, y cyfuniad, a Frizzell, y chwaraewr sy'n chwarae, mae'n gwisgo'r rhif 10, a mae'n chwarae yn y safle'r rhif 10, ar dop y Deimond yn ganol y cae, jyst yn rhyddhau hun, gwneud yn siŵr fyna opsiwn i'r ymosodwyr. Todoroff yn dal y bel i fyny'n dda iawn ar hyn o bryd, yn achosi problema. Dau flaenwr
sydd wedi bod yn denu'r sylw gydol yr wythnos, 2 blaenwr gwahanol iawn I natur, ond mae gan nhw un peth yn gyffredin. Rywsut, maen nhw wastad mewn lle. 4 dais. Israelwr, Edri. Mariet capten y Seintiau. Extrafig. Ni gau o lawr ac ennill y tafliad. Na, da chi'n synhwyro bod amddiffyn y Seintiau wedi cael mwy o brawf, wedi cael esgemau agoriadol y tymor yn Ewrop. A mae cic gornel gyntaf'r gêm yn cael ei hildio gan pas. A mae Todroff yn ysgwyd I freichiau ac yn galw ar i'r dorf ymateb. Pas, nath o'n dda chwarae teg. Troi dde ydi o'n gorau defnyddio'r chwyth yn fan ei glirio. Ddim cweit yn medru glirio efallai y cyfeiriad cywir allan ei ymgig gornel. Dyfarnwr yn fodlon. Davies yn ei chlirio. Mae'r ergyd wedi mynd I rywle gan Ystrafig, cael ei gau lawr wedyn yn arferchog yng nghanol cae gan Josh Daniels. Todroff. Honna bas glyfer iawn. Ac Telffordd amdani. A Gallagher ydi o'n wir, a fod ar ei diweddu. Croesiad safonol, chydig bach lawr y canol sydd wastad yn haws. Mae Young di cero'r dacl, mae Young mewn i'r cwrthwynebwyr allai thynnu nôl! Am gol! Clark yn ei rhwydo, Young yn creu, am wrth ymosodiad, am ymateb, am ddechrau'r Seintiau. A maen nhw wedi cael 10 munud go anodd, ond maen nhw wedi bod yn curo'i hunain hefyd, ac yn sydyn. Mae Clark di'r rhoi nhw ar y blaen. Wel, yr ymosodwr Brad Young efo'i symudiad, mae di achosi problema yn barod a di dod yn agos I sgorio ei hun. Tro yma, fo sy'n creu. Pas lawr yr ochr, mae hwn wastad yn barod I redag. Ydy o'n aros lawr? Na, nôl ar ei draed yn syth, yn gynt a neb, a wedyn y weledigaeth I sylweddoli pwy sydd wedi gwneud yr hediad. Sa hon yn hawdd I gallu bod yn un lle mae'r ymosodwr yn aros lawr yn gofyn am drosedd. Na, di o'n byth yn oed give up, Nick, ac yn disgwyl yma'r pwys ar y bas yn berffaith. A mae hwn yn amseru I rediad fel da ni di arfer I weld am ddechrau'r Seintiau. Trydydd gol Ben Clark yn y gystadleuaeth y tymor yma. A wedi sgorio 10 gwaith yn yr uwch gyngrair. Ond fo fel arfer sy'n creu. Ond elwa o waith creu Brad Young nath o fanna. Pum mlynedd yn ôl I ddoe oedd I Owain, ath Cei Conna ar y blaen yn y rownd derfynol. Methu dal I gafel nath o nhw, ond mae'r Seintiau yn dîm gwahanol yn dydyn. Maen nhw'n dîm arbennig. Yndi, a dwi'n meddwl pan maen nhw'n chwarae yn y math yma o gystadleuaeth, yn sicr yn Ewrop, maen nhw'n chwarae rhyw gêm Mymru bach yn wahanol. Ddim y gêm lle maen nhw'n rheoli'r meddiant I gyd, oherwydd I fod yn deg, maen nhw'n gwynebu chwaraewyr sydd chydig bach yn well. Ond maen nhw'n weld yn gwella ffordd maen nhw'n gallu gwrthymosod. Todroff yn galw amdani hi. Y bêl mewn tuag at mae Robertson I dalu. A mae pob peth yn ymosodol yn cael ei anelu tuag at Nicolai Todroff. Falle bod hynny'n ddealladwy. Mae'n ogi mawr dydi, a Conor Roberts yn gwneud mor dda yn fanna chwarae teg. Sicr yn y math yma gêm, efo'r Seintiau rwan ar y blaen, fi gan hwn waith pwysig I wneud heno. Ddim wastad yn arbediad campus, weithiau dal gafal ar y crisiadau. Clark at Daniels. Tu fewn I Daniels, mae Holden. Young yn mynd ar rediad. Clark eto. Redmond, tu allan, mae Williams. Redmond! A'r arbediad yn un angenrheidiol gan Hemfrey yn y gol, ac oedd y sylw ar y chwith gan Jordan Williams. Pawb yn disgwyl i'r bas mynd tuag at y fo. Mae fe greodd hynny'r cyfle mae'r ergyd yn do. Wel, y sodliad nath greu y gol gan y dyn sy'n newid sgorio Ben Clark, syth I lwybr Redmond, a mae yna wiriad ar yr ergyd sy'n gwneud I chydig bach yn anghyffyrddus i'r gol geidwad. Nath yn dda I
Just cael blaen I fus. Siw bod y bel yn mynd allan am gig gornel. Ail gig gornel y gêm. Gynta i'r Seintiau. Pasg yn mynd amdani hi. Does am chwarter awr wedi chwarae. A mae wedi bod yn gêm llawn digwyddiad yn barod. Ac i'ch atgoffa chi yn ôl ar arfer, mae yna uchafbwyntiau, holl uchafbwyntiau penwthnos gan gynnwys cymryd yn 11 nos lun am 10 ac eto nos Fawrth am hanner awr wedi 6. Yn ôl y patrwm arferol ni ar S4C. Y cyfan yng nghanol 10 diwrnod o PêL-DROED cyffroes. Y cyfan ar S4C. Roberts. Marriott. Smith. Young. Ddau dîm yn cael eu cyfnodau, Owain. A falle mai hwn ydy cyfnod. Dwi'n meddwl, Toddler di'r hoi'r bas ar ferchog gan Danny Davies. Wrth i McStarvik feddwl tynnu'r trigger o'r ergyd yna. Y bel gan Hancock. Hancock yn ôl at Telfer. Telfer cyfle I roed I mewn eto. Teniad pwysig allan unwaith yn rhagor. A mae yna amddiffyn da. Ac ddwywaith fan efo nath Danny Davies na'r ferchog. Daniels. Ac da ni'n gweld digon y dydan, yn barod I wybod mae Edri yn mynd I gael eu cyfnodau, maen nhw'n mynd I fod yn fygythiad. McCabe. Roberts yn chwarae'n saff. Young yn gwneud be alle fo. Gorfodi Edri I fynd am yn ôl. Ac ydych chi bas tu ôl y cefnod te. A'i dyma'r cyfle, McStarvik, unwaith eto pasg y cno yma, amddiffyn y Seintiau'n gampus, ond oedd I ry hawdd I gael drwyddyn nhw. Athyn nhw mor dda yn y pen draw, ond ti'n gwybod be, di pasg ddim yn gwybod be sy'n tu ôl iddo fo. Mae'r hediad gan yr ymysodwr, McStarvik mor dda, mor siarp, a mae pasg yn ffodus iawn yn fanna, o'r y Seintiau heb ildio. Oedd nhw yn gyfle. Oedd o jyst chydig bach yn fflat o ran I amddiffyn, felly oedd yn gwynebu'r chwarae oedd, ond oedd gen nhw'n syniad be oedd yn digwydd dros I ysgwydd chwyth. A mae McStarvik a Toddler yn dall I gilydd. Mae'n rhywbeth eitha hen ffasiwn am y partneriaeth yn does. Y ddau ymysodwr, mor wahanol, dyn mawr, dyn bach. Mae'n un y dda yn yr awyr yn gorfforol gri, a wedyn mae'r llall McStarvik, wow, mae o'n siarp. Daniels mewn yn sydyn. A Young yn gorfodi y bas yn ôl gan Watson. Toddler off eto. Wel, mae gwaeld i'r dde ohono ni. Ac falle fydd o gallu esbonio be ddigwyddodd fanna. Mae'n dipyn o naid gan Toddler fa. Chwarae teg, mae'n neidio'n gynnar. Bod i'r ffefryn I gyrraedd y bel yn di mae braich o fyny. Ti'n gwybod be, os fyswn i'n ennill y peniad yna, swn i'n dweud, come on, Beth. Sa'n llawer o'n byd yn wahanol, dwi'n medru wneud y fanna I neidio. Ac Toddler yn dal I gael gair. Ni'n jyst gweld y cyfle mae unwaith eto, pasg yn dod ar draws yn gwneud yn iawn am ei gamgymeriad, chwarae teg. Diolch yn dathlu fatha, nes i'n gret yn fanna, mae o'n gwybod. Ella ni ar fai yn y lle cynta, ond os ti'n greu camgymeriad gyna'n iawn amdano fo, dyna'n union nath pasg. Daniels yn chwilio am Young. Teniad allan gan Watson. Redmond. Marriott. Ti'n mynd I danio fan yna di, allan at Williams. Williams yn cael ei groesiad mewn. Marriott gafodd yr ergyd. Oherwydd y system a Airdrieonians yn chwarae, ddylia Josh Daniels a Marriott weld lot fawr o'r bel. Nhw ydy'r chwaraewyr sydd yn rhydd, bydd na neb yn agos atyn nhw yn aml iawn. Felly, nhw fydd yr outballs os lici di. A paid y syniad os wneud I weld un ohonyn nhw'n chwarae'r bel letraws i'r llall. Marriott efo bel holl ffordd ar draws y cae teg at Daniels a yn groes I hynna.
Dylia hynny a fod yn dacteg all gweithio i'r Seintiau. Mariat yn chwilio am rediad Redmond. Unwaith eto chwaraewyr ganol cae a Seintiau. Wastad yn cynnig rhywbeth. Mae yna opsiwn o hyd i'r gyn sy'n ar bel, Mariat. 20 munud wedi chwarae ar un gol wedi 1 funud ar 10 gan Clark yn gwahannu'r ddau dîm. Davies. Mae Young ffio mor galed yn dydi. Fe chwarae teg. A dwi'n meddwl bydd yr amddiffynwr yn sylwi hynna'n eitha cynnar yn y gêm a di hwn yn munud llonydd. Mae hwn yn mynd i fod yn gwyneba ni unrhyw eiliad ti'n meddwl gen i amser ar y bel fydd hwn yn ei cael nhw lawr. Sydd yn rôl mor bwysig fel ymysodwr ar ben ei hun bach. Redmond, Young, tu allan, mae Holden. Unrhyw gamgymeriad gan Edri am Seintiau yn abol i gymryd mantis, mae Holden wedi ffynnu nôl. Oedd na lawio fanna. Wel, mae cefnogwyr y Seintiau yn gweiddi. Dydy chwaraewyr y Seintiau ddim yn apelio mor dair a hynny. Gwaith da gan Telfer. Ac unwaith eto, mae'n Bencampwriaeth fanna. Gol, mae Stafrec yn dod a Edri'n gyfartal. Mae wedi chwarae'n dda, mae wedi dangos i fygythiad. Ac efo'r gol honno, mae wedi dangos pam yn unio bod yn gymaint o ffefryn yma. I ail gol o'n y gystadleuaeth y tymor yma. Dim gobaith i Connor Roberts. Mae ganddo ni dipyn o gêm ar y dwylo. Wel, maen nhw wedi cael eu rhybuddio Seintiau Newydd yn barod efo'r hediad y dyn yma. Ti'n gweld, Danny Davies oedd y meddiad tu ffwrdd chydig bach yn rhy hawdd. Wedyn, lle mae'r amddiffynwyr canol? Da chi wedi gweld yr hediad yma unwaith, mae Stafrec yn amseru yn berffaith. Os mae'n cymryd un cyffyriad y fanna, mae Danny Davies yn ei gyrraedd o, yn ei daclo fo. Felly, efo yr ergyd gyntaf dros ben Connor Roberts, mae hwn yn heiddi gol chwarae teg. Mae'n amddiffyn llac gan y Seintiau Newydd. Y bel gan Clark. A mae Stafrec union hanner ffordd drwy'r hanner cyntaf. Yn tanio'r awyrgylch yma. Ac o bosib byddech chi'n deud ar dystiolaeth chwarter cyntaf'r gêm. Mae sgôr gyfartal yn adlewyrchiad teg o'r hyn da ni wedi weld. Mae'r gêm yn llifo un ochr y cae llall yn dydi. Eiliadau nghynt Rory Holden yn y cwrt cosbio. Dwi jyst yn meddwl oedd o bron ennill y cwrs motyn o'n alawio. O bosib oedd o'n chwilio fynd lawr os oedd y dacl mymryd bach yn hwyr. A wedyn Airdrieonians syth i fyny ochr arall y cae fydd hwn yn siomedig iawn. Wel y diamontiad fel maen nhw'n cael ei galw ar rediad da. 5 gêm heb golli. Mae wedi ennill 2 o'r 5 yna. A bydd gol fel yna yn rhoi hyder mawr iddyn nhw. Ond mae'r bel na drwy'r canol di bod yn fygythiad gydol chwarter cyntaf'r gêm yn dydi Daniels. A mae yna fisoedd lawer ers i fi weld am ddiffynwyr y Seintiau yn gorau gweithio mor galed am nhw'n gwneud yma. Ardderchog gan Young, allan at Williams. Mae'n ei chadw'n fyw. Mae'r tempo di newid ers y gol na. Gallagher i ganol y cae. Mariat yn aros am ei golwr. Wel, un peth sy'n wir, Nick, di Seintiau Newydd yn y gyngrair, dyn nhw'n di arfer gorfod amddiffyn yn ormodol. Heb sôn am amddiffyn yn erbyn 2 ymysodwr. Fel arfer mae tîm yn gwynebu'r Seintiau Newydd, 1 ymysodwr yn ynysig ar ben ei hun bach. Heddiw, mae Pasg a Danny Davies yn gorau marcio.
pas glyfer gan Clark allan at Williams sy'n wastad mewn lle. Y bêl mewn at Holden, allai cynnu nôl. Holden yn gwneud fi agos at y golwr. Ond mae Jordan Williams wastad yn opsiwn da. Golwg yma ar Robbie Hemfrey. Williams efo'r bas yma na. Holden just yn gorau ymestyn chydig bach. Doedd ddim yn hawdd iddo fo gael y croesiad yn ôl a ffindio Brad Young. Ond mae'n bwysig bod y Seintiau yn parhau i gario rhyw fath o fygythiad. Maen nhw yn y gêm yma, maen nhw yn achosi problema. Just cael siop ochr arall i cael sy'n broblem ar hyn o bryd. Telfa sy'n mynd ar yr hediad. Davies yn cweit yn siŵr lle oedd o. Mae bêl yn mynd i'r hawdd. Y byd, chwarae teg i Daniels. Chwarae teg i Daniels. Mae o'n dathlu. Mae o'n cau fyrne. Mae'n cael ei long gyfarch. A rywsut. A honna ddim fewn gan Todoroff. Wel, diolch yn adiad y cyffrodd, y gwir ydi, sef di cyfri, mi fysa yna gam sefyll yn y pen draw. Ond ti just yn gweld, nath o mor dda, doedd Josh Daniels ddim yn gwybod bod yna'n gam sefyll yna ddo. Just yn ymestyn y fama, ond maen nhw'n achosi problema yn anffodus i'r Seintiau. Telfer y fan efo'r croesiad, Todoroff yn meddwl bod o'n sgorio, bydd o'n falch fod y lliman di cael ei chodi. Mae Daniels oedd ei waith amddiffynol o yn fendigedig. A fydd o Garden Felen am y brotest. Ac mae'n bnawn cymysgryd i Mcstrafic. Gôl gofiadwy. Ac yna diffyg disgybleth. Ond emosiwn rownd derfynol. A mae'n gael cario honna nawr. Am bron i 3 chwarter y gêm. Sgoriwr a Garden Felen. Ddim yn stopio'r rhedag yna di. Mewn meddiant, mae'n gwneud yr hediadau'r bygythiol na. Yna ydych chi gael ei hun o fawn gôl allan o feddiant. Ddim yn stopio gwneud hyn chwaith. Cega mae rhaid yn de. Gwneud bach o drosedd, y drosedd i hun yn mynd i Gaerdydd. Ac yn sydyn, mae yna 7 ar 20 o funudau wedi mynd nawr te. Ond ni meddwl mae am y cega oedd y Garden Felen. Ond mae'n debyg mae am y dacl oedd o. Wedi bod o'n troi. Yr ffordd mae'n glanio, mae rhaid yn codi law ac yn sgrechian yn ngwyneb y dyfarnwr. Ond mae'r Albanwyr yma Stinig yn stopio siarad. A mae'n braf cael y Seintiau mewn awyrgylch wrth i Todoroff fynd tu ôl i Daniels. Telfer cael ei chlirio gan tasg. A bob yn y hyn, mae cefnogwyr o'n cwmpas ni'n codi. Maen nhw'n syllu. Mae'n chydig bach o helynt, mae'n ambell i gornel o'r maes bob yn y hyn. Mwyn gwybod beth ddigwyddodd i'r rhwymin, na ddim mynd i'n arbetidig. Maen nhw'n cwmpas i fan. Tîm sy'n bedwerydd ym Bencampwriaeth Yr Alban yn erbyn y tîm sydd wedi hen ennill y pencampwriaeth yng Nghymru. Ac oedd pawb o ryw feddwl dybed sut bydde hi. Cyfartal iawn ydy, de? Wel, yn y rownd derfynol nebyn Falkirk am fuddigoliaeth i'r Seintiau, mynd oddi cartra ac yn ennill. Ond y gwir ydy, oedd Falkirk yn dda. Ac oedden nhw'n achosi lot o problema. Dwi'n cofio Marriott yn cael, pnawn anodd dros ben. Ond mae hyn yn well, mae hyn mewn cyngred uwch. Yn dîm efo mwy o safon, felly yn naturiol mae'n mynd i fod yn anoddach fyth. Ond ar hyn o bryd, fel ni'n deud, mae Seintiau yn y gêm, ond yn amddiffynol, Danny Davies a Pasg. Nhw ydy'r ddau sydd wedi, stryglo rhywfaint. Pasg. Rwyliadau bech fel yna sy'n eisiau hosgoi. Ac dim yn bnawn mor gyfforddus am maen nhw'n arfer afo, ond dyna ni, maen nhw'n ceisio cymryd cwpan yr Albanwyr allan o'r Alban. A dyn nhw'n mynd i gael gwneud hynny heb orod ymladd. Fodais. Nawr te, o'na gam sefyll oedd. Ond soddiad Todoroff oedd na. Mae'n eiliad lle ti'n falch o weld y lliman, felly mae'r llinell amddiffynol yn dda, ond hefyd ti'n poeni. Mae'r cyfuniad yna eto, Todoroff efo sodau bach hyfryd. A mi oedd
Strafig yn cam sefyll, ond eto mae o just yn byw ar ysgwydd yr amddiffynwyr. Cnony'n aflonydd fydda'r rhai yn disgrifio McStravic. A mae y Seintiau yn mynd i oedd wynebio am awr arall o bosib. Gol gan fo, gol gan Clark. Daniels. Hyfryd, hanner awr o'r gêm di chwarae. Ie, gwaith da. Felly gen gornel. Ie, da iawn. Nes i ddeud fysa'r dyn yma'n allweddol mewn meddiant i'r Seintiau. Fo fydd y dîm i ddim yn cael ei farcio, felly os mae'n amser i'r rhediadau yna o'r safle cefnwr de yn ddigon hwyr, mae o'n mynd i gael digon o'r bêl, digon o groesiadau, nath o'n dda i ennill y gornel. Ac Smith a Mariette efo fo. Smith sy'n ei chymunni. Redmond i derbyn ni. Lloyd ar ysbardi. Dal i fynd. Clark yn ôl ato fo. O, dwi'n cweit yn cyrraedd Clark. Ac y syniad yn dda am ddiffyn Edri yn gwneud digon. A cyfle iddyn nhw wneud yr hyn maen nhw yn gallu wneud. Sef gwrthymosod efo un bas dreiddgar. Todd efo Mariette i mynd efo'r tro yma. O, mae hwnna'n fer iawn gan y capten, a mynd y gyfle fan hyn, ac unwaith eto am ddiffyn campus. Frizzell yn mynd amdani, ond Pasg nid am y tro cyntaf yn achub y Seintiau, a Seintiau nid am y tro cyntaf yn creu problemau hunain. Ond nath Mariette yn dda i ddechrau. Gwaith da amddiffynol, jyst yn gwarchod, yn sgibo. Dwi'n meddwl o'na drosedd, o'na rhyw fraich gan Todorov, jyst ar ei ysgwydd, digon iddo fynd lawr pwy o wyr. Ond y dyfarnwr ddim yn meddwl, a croesiad o safon wedyn. Ti'n teimlo bod yr amddiffynwyr Pasg yn enwedig, mae o'n gwneud yn dda, mae bob dim ar y stretch. Mae bob dim, mae o'n ymestyn i'w stopio yn y dyn, a beth yn arwydd da. Wel, da ni ar ddothwy, dathlu gwyl y Pasg. Ac ar hyn o bryd, rywsyd, rywfodd, mae be mae o'n neud yn amddiffynol yn heiddi cael ei ddathlu. Ond da ni angen wy ychwanegol yn y fasged. Williams. Nôl at ei gapten. Mae'n bynhawn cwbl o didog yma yn Falkirk. Ac i chi sy'n gyfarwydd ar daith, oedd hi'n daith o didog i fyny, a pawb di dod a digon o ddillad i fynd i sgio, coeliwch fi, y bel i lwybr Redmond. Williams efo fo. Da iawn, cyrraedd fydd yn dda. Young yn y cwrt. Da iawn gan Jordan Williams yw yna. Da ni gael weld ar y dde yn aml, a dod i fewn, a droed chwyth, cael ergydion heno. Neu prawn ma ar y chwyth mae o. Bach fwy asgellwr traddodiadol os licio ni. Cael y bel ar y chwyth na, a chwilio am Brad Young efo croesiadau cynnar. Dwi wedi pacio thermals a bob dim, coats fawr, jumpers mawr, dwi'n chwys i chwartio ni. Mariette unwaith eto sydd yn ei chymunnu! Oddi ar y postyn! Holden, nôl mewn gan Clark. Young yn ôl benio. Ac mae Daniels methu ei chyrraeddu. Ond mor agos. Wel, y dyn lle ar y cae, swn i'n tybio. A doedd o'n cael ei farcio'n ddigon da. Mae hwnna'n beniad da. Sam o'n gallu gwneud llawer mwy. O'r ongl oedd o. Jyst yn cael yr eyebrows na os licid i ar draws y gol geidwad. A sawl gwaith. Allan o 10, allan o 100. A ti'n gweld hwnna. Oddi ar y postyn fewn i gefn y rhwyd. Dim heddiw, dim look. Un gol yn y gystadleuaeth hyd yn hyn. A fo sy'n nawr yn ôl yn penion amddiffynol. Mi gafodd y beniad rhydd, mae'r rhaid deud hynny, ond fe nath o'n dda i ganfod y lle Williams. Tu fewn i Williams mae Holden.
Ydy'r Seintiau wedi cael mwy o gyfnodau da na Edri wneud i yn hynod gyfartal? Mae'n gyfartal. Os rhywbeth, swn i'n dweud, Airdrieonians ydy'r tîm sydd yn edrych chydig bach yn fwy bygythiol, yn fwy aml, ond mae'r cyfleoedd mae'r Seintiau wedi gael. Fel ni'n sôn yn gynharach, Nick, nid hwn ydy cartre Airdrieonians, ond mae hon yn gêm oddi cartre i'r Seintiau, dydy. Felly mae rhaid chwarae'r gêm fel la. Os maen nhw wedi cael 3, 4, 5 cyfle, mae hynna'n arwydd da. Ac ysau at y 10 munud ola hanner cyntaf llawn digwyddiad. Y Seintiau wedi cael un gol, wedi taro'r postyn, wedi methu un cyfle hawdd iawn. Ond Edri gweithio hefyd, wedi cael un gol arferchog a wedi dod yn agos o leia ddwywaith. Todd off yn mynd amdani ac yn curo i ddyn. Smith oedd yn clirio. Daniels. Bob tro yn amddiffyn da, maen nhw'n dod eto. Yn y gyfle unwaith eto. Mae rhaid i tasg wneud i waith ac unwaith eto. Mae Strafic oedd yno'n creu y bygythiad. A mae pasg rywsut wastad yn gwneud beth sy'n angen. Ach, calon chi'n eich gwddw weithiau. Ond mae o'n llwyddo. A mae Todoroff a mae Strafic yn sicr wedi bod yn bartneriaeth sydd wedi poenydio am ddiffyn y Seintiau. Ac oeddech chi'n sôn yn gynnar yn y gêm. Fi Todoroff godi'n uwch. Davies yn ei chlirio hi. Ac oedd y dacl hwyr arno fo. Oeddech chi'n sôn ar ddechrau'r gêm. Falle nad ydyn ni wedi arfer gweld dau ymosodwr y chwarae yn erbyn y Seintiau. So ambell i di fan uwch yng Cymru yn gweld. Mae weld yn gweithio, ynddi? Yndi, bosib iawn. Mae rhaid bod yn ddewr. Da ni jyst yn gweld yma yma. Strafic, chydig bach yn hwyr. Do'n am llawer o gysylltiad, ond mae rhaid iddo William. Mae wedi cael cardyn melyn yn barod. Os mae'n hwyr eto, dylia bod y chwaraewyr i Seintiau jyst yng nghlys y dyfarnwr yn dweud, sawl rhybydd, sawl gwaith mae hwn yn cael get away efo'i. Mae'r cyfuniad yna'n achosi broblema. Y broblem ydy efo Todoroff yn yr ymosod ydy, dy ddim mor syml a gweld mae'n ennill y peniadau, felly sefyll oddi wrtho fo a gadael iddo ennill y peniad. Hyrwyd mae ddigon clyfar i sylwi, os ti'n gwneud hynna, wneud o gymryd y bel lawr ar ei fresto. Ti'n cofio Fellaini, Everton, a Man United dros y blynyddoedd, yn feistr os licio di, efo o'ch di beth yn siŵr be oedd o'n mynd i wneud ar ei frest neu'r peniad. Mae'r ddwy ffordd yn effeithiol, felly sy'n lot o broblema ar hyn o bryd. Smith oedd mewn, Redmond, Williams, Marriott. Daniels. Edri yn chwilio i ennill y gystadleuaeth yma am y 5yd tro. Maen nhw wedi chwarae bob un o gemau y tymor yma yn y gystadleuaeth hon oddi cartre. Strafic eto. Williams, hyfryd. Redmond, mae Young di mynd, mae Redmond di pasio feir yn lwybod. Rhaid â chi'n teimlo Young mynd yn syth. Mae gyda am llawer o opsiwn ac oedd rhaid fod danio'n gynnar. Na, dda arbenni hi'n bach, ond am symudiad. Cyffyrddiad lyflu gan Williams y fanna, gan bas i'w lwybr o. O rhaid iddo gymryd y cyfle yn doedd, ti'n teimlo oedd y wastad yn symud i ffwrdd o'r gol. Ond yn lle lla canolbwyntio ar y ffaith bod o heb daro'r targed. So ni'n dweud, mae hwnna yn bositif bod y bygythiad gwrth ymosodon a gan y Seintiau. Be hwn yn hapus di ni. Ond bydd o jyst yn rhwystredig bod nhw ddim cweit digon clinical, ond eto os ti'n creu yn yr hanner cyntaf 6 neu 7 o gyfleon da. Jordan Williams yn tynnu ddyn yn ôl. A'r dyn sy'n lawr ydy Ballantyne, cefnwr de, gynt o Dundee United. Ac ysgorith o, mae'n siŵr mae darling Ballantyne fydd ia. Rhywbeth felly. Ac osau at y 5 munud ola. Cefnogwyr Edri yn gweld cyfle arall i roi'r bêl na fewn, ac wrth gwrs mae'r cawr Todoroff yn aros.
Nath Seintiau'n heiddi mynd mewn ar yr egwyl yn gyfartal o leia. Fan ddiffynwyr mawr Hancock di symud fyny hefyd. Daniels, oedd wedi symud i le da, oedd y methu. Ac atal y tro cyntaf yn y dydd arbennig o dda yn y diwedd. Wedi gwneud gymaint o waith da ar yr asgell dde fel cefnwr, ac yna le oedd o yn gwneud gwaith amddiffynol pwysig iawn yn erbyn Telfer. A ddylia bod hwnna'n gornel, dweud y gwir, mae hwnna'n gan gymeriad. Wel, rhag ofn eich bod chi'n byw ar blaned arall. Nos Fawrth y gêm, rownd derfynol, y gemau ail gyfle i gyrraedd yr Ewro. Cymru yn erbyn Gwlad Pwyl. Yn rhaglen ni'n cychwyn nos Fawrth am 20 munud wedi 7. Rownd derfynol arall mewn gwirionedd. A'r unig le i wylio'r gêm ar deledu daearol. Yr unig le ar S4C. Ac Owain, dy'r glonod fyw na'n cnoi'n barod. Edrych ymlaen yn fawr iawn. Her gwbl wahanol i gêm y Ffindir wrth reswm. Ydy ddim yn hawdd. Come on boys, fydda ni'n barod amdani. Daniels. Marriott. Ie. Glosedd gan Gallagher. A mae'n mynd i gael carden felen am wneud hynny. Felly'r air garden felen i Edri. Da ni gweld hon fan yna, Marriott sy'n cyrraedd y bel gyntaf, flic bach. Dwi'n siŵr os mae hwnna'n heddi cerdyn i fod yn gwbl onast, ond y Seintiau wrth i bodda yn dim anhwyr, ond mae'n fwy lawr i'r sgil fach gan Marriott. Jyst yn rhoi rhyw dinc bach i ffwrdd. Mae wedi fod yn cael ei gosbi fwy nag unwaith y cyn chwaraewr Rangers. Gallagher, a falle bod y dyfarnwr wedi dod i ben i denyn. A ni'n mewn i 5 munud ola'r hanner cyntaf. Wel, cariad cefnogwyr Edri sy'n llafarganu Redmond. Braidd yn obeithiol oedd honna. Young yn hawlio bod na lawio. Daniels. Hancock. Frizzell. Hancock eto. At y capten, Frizzell. Ac am unwaith y bas o ganol y cae, ddim yn poeni'r amddiffyn. Williams yn chwilio am Holden. Ie, da ni'n gwybod bod y Seintiau'n dîm da, ond weithiau mae'n dda i gweld nhw'n cael eu herio iddyn nhw ddangos pa mor dda ydyn nhw. Ie, ti hefyd yn gorfod gweld yr ochr arall o'i gêm nhw. Da ni wedi arfer gweld y PêL-DROED slick, y bel yn llifo ac y symudiadau'n llifo i un ochr y cael llall. Sa'n dangos chydig bach o gymeriad yn y math yma o gêm. Cam sefyll. Nid dyma tro cynta o bosib o gan y cefnogwyr achos cwyno fanna. Bel yn dod oddi ar chwaraewr y Seintiau yn doedd ac o dafliad ar ben hynny, ond yna ni amser i y Seintiau dawelu pethau. Ac o'n yn heiddi mynd mewn yn gyfartal. Yndi, mae wedi bod yn gêm dda. Mae'r Seintiau Newydd wedi bod reit yn ei chanol i yn creu digon o gyfleon. Ond mae'r ddau dim yn achosi problemau, yn dydi? Os rhywbeth, os fysa rhywun ar y blaen, so ti'n dweud, di hwnna ddim cweit yn deg i'r llall, felly, hanner cyntaf da iawn. Marriott yn chwilio am Williams. A mae'r ddau amddiffynol canol, Ffodais a Watson, di bod yn gadarn i Edri. A mae Young di gorfod byw ar frifsio mewn gwirionedd, gyfod o un cyfle clir yn gynnar yn y gêm, Marriott. Smith. A dyma oeddech chi'n awgrymu bydde yn digwydd y bel letraws pobl yn y hyn yn lledu'r chwarae o'r gweithio'r dde a fel arall.
Young. Un dyn yn ormod. Frizzell. Hancock. Connor Roberts. Marriott. Munud, ie. Munud sy'n mynd i gael ei ychwanegu, a mae hynny yn adlewyrchiad o'r ffordd mae'r gêm wedi llifo. A nid wedi cael ei chadw'n fyw, ond mae wedi llifo un pen y cae yr llall hefyd. A dim ond i'ch atgoffa chi, os ti'n aros fel hyn yn gyfartal, mi fydd na amser ychwanegol, a o fydd, mi fydd yna gicio'r smotyn hefyd. Bach o oedi y bêl at Hancock. Un cyfle ola falle i edrio'r bêl mewn i'r cwr Cosby. Ar dyfar nhw wedi edrych ar ei oriawr. Smith. Crosedd ar Smith gan y capten Frizzell, a dyna ddigwyddiad ola hanner cynta. Cystadleuol iawn, iawn. Clark yn agor y sgorio i'r Seintiau Newydd. Wedi gwaith da gan Young, ond yna Mcstrafic efo chwip o gol yn dod â Edri yn gyfartal. Y ddau dîm wedi cael eu cyfleon hefyd. Mae'r cyfan yn dal yn y fantol. Fe gawn ni drafod y cyfan ar ôl yr egwyl. Dwch nôl ato ni. Y Seintiau Newydd 1, Edri 1.
Hanner cynta a hanner yn y rownd derfynol ma. Ddi wastad yn mynd i fod yn her i'r Seintiau Newydd, ond fe ddechreuon nhw ar dan a Brad Young o bawb yn methu cyfle enfawr. Ond Young yn creu hefyd, a Clark yn taro am dymor. Mae Ben Clark yn cael i'r Seintiau Newydd. Nôl dath Edri, McStravic yn taro, tipyn o ergyd. A fel ni wedi sôn, tipyn o hanner cyntaf, mae'n gyfartal fan hyn yn Falkirk, y Seintiau Newydd 1. Airdrieonians 1. Sean Moredis sy'n cadw cwmni i fi. Wel, o'n i'n disgwyl gêm agos, o'n i'n disgwyl gymryd y gyffro, Sean? O'n i ddim yn disgwyl gêm mor agoriadol a hynny. Mae'n ffeinal, ti'n meddwl, falle mae'r ddoi dîm yn nerfus, ond chwarae teg, mae'r ddoi dîm wedi ymroed yn y hanner cyntaf. A dewch chi weld y gol agoriadol, y Seintiau Newydd yn mynd ar y blaen. Mae rhaid i ganmol gymaint am y symudiad yma. Mae'n symudiad da, Brad Young yn aros ar ei drad, neu'n codi eto ar ei drad. Byddai'r lot ddim wedi gwneud hynny. Na, ti'n iawn. Daniels gyda'r bêl a'r hediad Young, fel ti'n gweud, oedd e'n rhoi rhyw medr i'r amddiffynwr fyna. Ddim yn mynd lawr, ddim yn cael clywed y chwiban, felly mae'n chwarae ymlaen ac yna yn sgwaro i Clark. Mae'n gol o safon, hon yw'r bêl, mae'r hediad yn arbennig, cael ei blaen i drodd codi lan, a fel yn ei gweud, mae'n jyst yn cario man fel rhywbeth o Superman. Ydy, mae'n dipyn o'r hediad. Ben Clark, 14 o goliau nawr tymor yma, Sean. Mae'n un o'r brif creuwyr y gyngrair. Fi'n gwybod, mae pawb yn sgorio, pawb yn creu'r Seintiau. Falle un o'r arwyr na sydd ddim yn cael gymaint o sylw. Ie, dwi'n wastad yn braf. Mae'n brofiad braf yn wegi sgorio mewn ffeinal fel la. Felly fydd e'n hapus, wrth gwrs, ond Brad Young fydd e ddim yn hapus gyda'r miss na ar y dechrau. Ie, gen i weld hwnna yn y man, ond nôl dath Edri. Maen nhw wedi bod yn gystadleuol, maen nhw wedi creu hefyd, ond yn dipyn o gol. Ie, maen nhw'n jyst yn colli'r bêl na'n ganol ca, mae'r capten yn pigo lan, mae'n rhediad da, a mae'r bas yn gelfydd mewn i trad McStravic sydd yn benni ddi. Wel, mae'n gol o safon, ond mae'r bêl ma gan y capten, gweld yr hediad, yn crymanu ddi mewn i'r hediad McStravic, ac mae'n top bins yn ei fel maen nhw'n gweud. Maen nhw wedi chwarae'r bêl fach na, cwpl o weithiau. Dwi ddim yn uniongyrchol, mae'n bêl fach glyfar lawr y canol, wedi achosi problemau. Ie, to be, fi creu, oherwydd bod y Seintiau Newydd, ond fel arfer y whare yn erbyn tîmau sydd â un ymysodwr, maen nhw ar gyda 2, felly mae'n cymlethu pethau rhyw weithiau, a dyna falle mae'n gwagledd falle i ffind o'r hediadau fel la. Felly mae'n rhywbeth mae'n rhaid i'r Seintiau Newydd ymdopi gyda'r ail hanner. Ie, angen addasu, a maen nhw wedi cael eu cyfleoedd, fel o Sean yn gweud, y cyfle cynnar na i Brad Young. 2 munud ar y cloc, o'n i fel, mae mewn. Wel, sy'n ti'n rhoi dy mortgage an ni, mae fe'n bod mewn, wel, mae fe'n sgorio golau di'r i tymor hyn, a dwi ddim cweit yn cael ei drad yn iawn, mae'r bas eto, Safon Williams yn ffindo fe'r postyn pell na, mae'r bêl yn dod yn gadw'n gyflym na'r unig beth wedaeth fe, ond mae'r chwaraewr o Safon fel a'n goffo sgorio. Ie, a ddi bron yn bod yn degfed gol ar hugen, ni'n gweld nhw'n dod eto hefyd, maen nhw'n creu, maen nhw wedi achosi problemau. Mae'n anodd gweld pa ffordd mae'r gêm yn mynd, i fod yn onest, ar hyn o bryd. Ie, to be, mae'r ddoi dîm fel sy'n nhw'n cael cyfnodau, falle'r Seintiau Newydd yn dechrau'n dda, mae cwarter awr cyntaf, wedyn y tîm Catrin dod mewn iddi. Am beniad oedd hwnna gyda llaw gan Daniels. Mae'n safon. A i bach ar y lwcus, pido dod nôl oddi ar y gol geidwad o safbwynt TNS. Ie, mae gemau terfynol yn gallu bod yn bethau diflas. Ni wedi cael hynny. Mae rhaid, chi'n teimlo bod rhyw falchder lleol hefyd. Dyn nhw'n mysig, o'n i'n gweud cyn y gêm. Eithon nhw ar ei hôl hi, ond nhw bach o sioc iddyn nhw. Dyn nhw'n mysig colli na fe'n tîm o Gymru. Na, yn sicr, fel o'n i'n gweud, mae'r ddoi dîm wedi cael cyfnodau yn dyn nhw. Yn sicr, 20 munud yn ganol y hanner cyntaf. Ond nhw ar top a amddiffyn da gan y Seintiau Newydd hefyd. Fi'n gweld ambell un yn cam sefyll, ond rhaid nhw'n rhoi cyrff ar y linell fel petai. Do, mae'n bod yn dipyn o gêm yn Falkirk. Digon o wynebau cyfarwydd. Mae'n sylwebu gyda ni'n Saesneg promo ar sgorio, un o arwyr y Seintiau Newydd, Mike Wild. Mae wedi mynd lawr i gael gair da Nicky John, ond mae wedi gael ffordd rhedeg hanner ffordd rownd y cae. Felly gyn ni weld os wedi cael ei anadlynol. Nicky, falle bod y cwestiwn cyntaf fod ni'n hir i helpu e. Yeah, dwi'n meddwl bod ti'n iawn, Del. Mike, I'll be honest, I was scared that you'd stood me up or something. I was starting to go, where's Mike Wild? Where's Mike Wild? You were over the far side of the pitch. For someone that's supposed to be injured at the moment, you made a mad dash to come round. Are you okay? Yes, just about getting my breath back one more right now, yeah. Okay, well, I'll give you a second. First half, though, from TNS. What have you made of the way that they've come out and gone about this first half so far?
thought they started off really well. They had some great opportunities in the first 10 minutes. Just goes to show how important that last third, final third stuff, putting the ball in the back of the net is really important because it then sets the tone, obviously, for the rest of the half. Do you think that we're seeing them maybe having to play a different style of football to what they're used to this afternoon as well? 100%. Obviously, the defence have a lot more work to do. And they're playing up against Todorov, who's a big physical presence. We've got runners going in between two centre-halves as well. And Max Travis causing a lot of problems and probably should be disappointed that he hasn't scored another 1 or 2 goals. You know him well. What will Craig Harrison be saying in that dressing room at the moment? Overall, he'll be happy with the 1-1. I do think that they should have been able to take some more chances, opportunities, so he'll be gutted in respect of that. And I think controlling the game is really important as well at key stages. That probably should have happened after the goal as well, rather than trying to get the second straight away and then getting caught in possession of the ball quite often as well. Mike, I'm going to let you make your way round back up to the commentary box. Try and go the short way this way, though. Ecwyl Fer, sy'n nesaf gyda ni rwan, ond dewch yn ôl ato ni ar gyfer yr ail hanner rhwng y Seintiau Newydd ac Airdrieonians yng Cwpan yn Rownd Derfynol Cwpan Her Yr Alban mewn 2 funud.
Croeso nôl ato ni I Falkirk, Rownd Derfynol sydd â ni heddi, a mae lot mwy I ddod dros y dyddiau nesaf. Cofiwch, nos fori, 10 o gloch, gewch chi weld holl eich bwyntiau'r penwthnos. Ni'n crwydro'r cyngreiriau o'r cenedlaethol yr lleol, fel mae sgorio'n gallu gwneud. A hefyd, nos fawr, Cymru, Gwlad Pwyl. Welwn chi na. Byddwch yn barod I groesi popeth, fi'n credu. Ail hanner mawr I ddod fan hyn, nôl â ni. A Owen Tudur-Jones yn Nick Parry. Diolch Dylan, diolch Sean. Dim newid yn y naill dîm na'r llall. A da ni'n deall bod Dean McMaster wedi dod mlaen a hynny lle Rhys McCabe sef y rheolwr. Felly dyma ni yr eilydd Dean McMaster, eilydd cynta'r gêm, chwaraewr amddiffynol yng nghanol y cae. Oedd di chwarae pob munud o'r gystadleuaeth yma hyd at heddiw. Daniel. Ac yn edrych ar fainc y Seintiau Newydd pe bai hangen nhw. Mae rai ymdrobl ddim yn hoffiach, ond mae digon iach I fod ar y fainc. Declan McManus, Adrian Sislevich. Digon o opsiynau pe bai hangen nhw. Davies ac yn ôl at Connor Roberts. A'r cwpan yma dim ond i'ch atgoffa chi erioed wedi gadael yr Alban. Dim ond unwaith o'r blaen mae Edri wedi chwarae tîm allan o'r Alban. Dyma'r rheolwr sydd wedi tynnu hun oddi ar y maes. Neb yn cwyno am hynny. Rhys McCabe. Ond I bai bod yn edrych yn y drych ac yn cwyno am I benderfyniad I hun. Ac chydig bach o anaf mae'n debyg. Oedd o'n teimlo cloth y goes ac yn penderfynu gadael y frwydr. A Rhys McCabe gyda llaw, pan gafodd o'i benodi yn rheolwr ar Edri, oedd y rheolwr ienga ym Mhrydain ar y pryd 90 oed. Tot. Gyda Holden wedyn at Smith, a nawr at Daniels. Clark galw amdani hi. Daniels wedi cael gêm dda hyd yn hyn. Yndi, da iawn chwarae teg. Just sbi ar dîm y Seintiau Newydd ar hyn o bryd. Redmond yn angori. Yn siŵr os mae yna rhyw newid I bod Leo Smith sy'n fel arfer yn y safle yna. Mae o rwan wrth ochr Redmond. Felly gawn ni weld oherwydd y Seintiau. Dyn nhw'n di arfer peidio rheoli'r gêm yn ganol y cae. Dyn nhw'n gwneud hynna heddiw. Holden. Unwaith eto at Daniels. Smith. Young. Bach iawn o gyfleoedd mae Young di gael yn dyma. Mae wedi cael ei wylio mae Smith di ennill honna. A mae'r rhedeg unwaith eto. Y tro yna I Telford. A rhyw gychwyn gofalus i'r ail hanner yma. Mae'r capten Frizzell oedd ni herlyd I Davies at Daniels. Clark yn llydan un ochr. Williams yn llydan ochr arall a Young rhyngddyn nhw. Ie, dyna di'r newid dwi'n meddwl, Nick. Mae nhw wedi mynd chydig bach yn fwy efo dau yn angori yn Redmond a Leo Smith. A wedyn, da ni'n gweld Clark yn fwy ymosodol yn uwch I fyny'r cae na da ni'n arfer weld o. Rory Holden rwan o bosib just tu ôl I Brad Young. Gwrdd I weld os mae dyna sut mae pethau wedi datblygu. Mae'n edrych yn debygol. Ac yna sawl un yn rhoi awgrym o groeso I Owen Tudur-Jones gorffen eich gyrfa yma yn Falkirk. Wel, so, ambell un yn dweud bod ni'n finished cyn hynna, Nick. Ond os I yma do, ges I 5 gêm, a wedyn nath y Ben Glyn Lec unwaith eto. Ond yr unig beth o bwys nes I o sgorio own goal yn ebyn Rangers yma.
cefnogwyr ddim yn falch yn weld i, dwi'n meddwl. Williams. Smith. O Inverness i Falkirk. Ac yn cael ei holi ar BBC Alba yn ystod yr egwyl. Sut oedd y galeg di? Iawn, sti. Dwi'n yn drwg, di gwir. Y job yma i fi, eich. Dwi'n ti wedi cael digon o'na i. Ac Cymro arall enwoca bron iawn o'r enwog a gwaed Eddie Jones i fod yma oedd Will Vokes. 142 o gemau i Falkirk cyn chwaraewr rhyngwladol Cymru, wrth gwrs. Chwaraewr yng nghanol amddiffyn oedd y bryd yna pan o'n i'n chwarae fo. O, ie? Oedd o'n methu cael ei safle ganol cae o'n i'n y tîm, don. Ac Vokes, wrth gwrs, bron iawn wedi cael ei anghofio, ond ydy, hynny yw, diolch yn y garfan, diolch yn cael ei ystyried beth, mae'n dal i chwarae yn y pencampwriaeth un arall o chwaraewyr enwog y clwb yma, wrth gwrs, Alex Ferguson. Mae'n ddechrau digon o ddawol i'r Seintiau Newydd, oherwydd sam llawer o'n byd i digwydd, a mae'r sparc o ran Airdrie, sam llawer yna'n yr ail hanner ar hyn o bryd, a nid hynna weithio o fantais i dîm y dyn yma. Diom di tanio na di, o gwbl, wedi cael un cyfle da iawn iawn. Na da chi rhyw feddwl bod gynno fo ddigon o atgofion i beidio poeni gymaint am hynny, a mae o'n siŵr o gael ei gyfle eto. Cwpan yn erbyn, Williams. Llawer yn ni, ti'n gweld Leo Smith yma na ddim yn hapus i freichio fo yn yr awyr. Mor weithgar dydi. Ond mae ar ei ora, mae'n gallu just, mae fatha bulldozer yn mynd drwy am ddiffyn, ond dwi'n cael llawer o gyfleoedd heddiw yn ymysodol. Mae'r haul yn dal i dywynu yma. Coeliwch ni beidio, mae'r awyr yn dal yn las yma. Valentine. Bydd y Seintiau'n digon hapus efo hyn. Young yn ceisio cael Emfri. Marriott. Redmond. Mae'n fratio dydi. Chydig bach yn fratio, chydig bach yn fler. Ond fi hynna ddim yn upsetio. Y Seintiau'n ormodol, Redmond efo blaen i droed yn cyrraedd y bêl gyntaf fan'na. Dim ond eich atgoffa chi. A hithen gynnar yn yr ail hanner, mi fydde yna amser ychwanegol yma. Cymdeithas PêL-DROED Cymru, mae nhw wedi difddymu amser ychwanegol ym mhob un o'i cystadlaethau nhw. Nid felly yma. Holden yn ei cholli hi. A ryw fan dros efo. A da chi'n teimlo mae ryw fyd ferwi cyn ffrwydro mae'r cawl yma ar hyn o bryd. Hancock. Valentine. Gwaith amddiffyn. Daniels. Roberts at Davis. Yna eilyddio yn mynd i fod. Ac yn dod ymlaen. Gavin Gallagher sy'n gadael. Ac Carden Felen gan ddo. Ac y chwaraewr sy'n dod ymlaen ydy Josh O'Connor. Josh O'Connor, chwaraewr chydig bach mwy ymosodol. Wedi cael un gol yn y gystadleuaeth yma yn barod. Ac o bosib. Rheolwr Airdrie ddim am weld chwaraewr ar Garden Felen. Os am byd bygythiol ymosodol di bod yn y gêm, ond da chi yn teimlo dydy wedi dechrau yn yr ail hanner mewn gwirionedd na di a bod yna rhywbeth ar fi'n digwydd. Mae'n eitha fflat, difyr gweld y dafliad yma yna. Todorov yr ymosodwr mawr, dyma ond dod yr holl ffordd i ochr arall y cae tuag at Marriott. Bron os oedd y dafliad chydig bach yn well,
o safbwynt Airdrieon fan'na, a'r croesiad yn dod i fewn. Mae Todorov yma, dwi'n mynd i dargedu Marriott yn yr awyr. Gwni weld os mae hynna'n datblygiad yn yr ail hanner yma. Yma Gavin Gallagher yn cael chydig bach o driniaeth allan o'n lluni, felly anaf bach arall fel yn achos Rhys McCabe yn gyfrifol am yr ail eilyddio gan Edri. Jordan Williams ar ei holi i gapten o efo fo. Marriott, nôl at Williams. Ond Seintiau yn gorau gweithio mor galed am unrhyw dir, ond maen nhw'n gallu gwneud hynny ac a fi ar y dyfarnwr. Mae'n bosib, un o'r pethau positif o ran y newidiadau mae Airdrie wedi gorau wneud ydy yr ymosodwr Mcstrafic, llond llaw yn y rhan y cyntaf, perthynas dda efo Todorov, mae o wedi gorau dod yn ôl i ganol cae, O'Connor rwan yn y llinell ymosodol. Redmond yn chwilio am Young, o leia fe gafodd Young i ben i'r bêl. Ac nôl at yr eilyddio. Josh O'Connor, i da dod i Gary O'Connor gafodd 16 o gapiau dros yr Alban cyn chwaraewr Hibs a Birmingham. Nytar. Dyna ddo. Gary O'Connor. Mae dad o yma, a falle nhw'n i obeithio bod ym yn eistedd hi agos at Owain a ddim yn dall y gair nytar. Efo iawn. Redmond. Marriott. Williams. Ar ferchog. Oedd angen 4 dyn i atel yn y diwedd. Ond mae'r tafiad yn groes i ddymuniad. Y dorf yn mynd o blaid y Seintiau. Redmond eto. Ia, oedd hi yn drosedd. Rhyw fan drosedd O'Connor oedd neuog am honna. Ac o rywle, i rywle, mae yna 10 munud wedi mynd yn yr ail hanner yma. A dim byd o nod i digwydd. Daniels. Daniels eto. Smith, hyfryd, nôl i lwybr Daniels, a dim di gyrraedd Young yn gorau troi, nawr mae'n ceisio creu y lle i gael ei ergyd mewn, nôl at Daniels, gwaith da ganddo fo, Smith yn ei gosod i Redmond, tu allan i Redmond, mae Marriott, unwaith eto, y pasio yn gorfod bod yn gywir, y gwaith yn galed, ond mae bygythiad yn dal yna, eto mae Daniels yno, chwilio am Young, o ddim yn cyrraedd. Ac, wel, Jordan Williams sy'n cael ei gosbi. A'r bachgen sy'n aros lawr ydy sgorio'r gol. Sgorio'r gol Edwin Mcstrafic. Mae mewn cryn dipyn o boenig. Mae'n wbeth difrifol dwi'n meddwl wedi digwydd. Oedden nhw'n bloeddio i gael bobl ymlaen i'w helpu o'n syth yn doedd, gobeithio fod o dim mor ddrwg a mae'n edrych ar hyn o bryd. Wel, dyma'r ddigwyddiad. Wel, oedd o'n gafel yn lle gwahanol i'r cyffyrddiad yn doedd, ond mae'n dal i lawr. Mae'n gafel just o dan i ben glin. O bosib, oedd wedi dal i goes yn y cae. Disadwm gyda llaw, gêm nesaf Seintiau ydy Rownd Derfynol Cwpan Cymru. Mae honna'n fyw ganddo ni ar S4C, yr rhaglen ni'n cychwyn am 10 munud wedi 5. Mets Caerdydd, a pwy fydd yn chwarae Ceicona yn y Rownd Derfynol yn rodni Trydydd yng Nghasnewydd.
Dyma'r Kelpies gyda llaw. I chi sy'n ymddifori yn yr Alban ac un o nodweddion enwog Falkirk a'r hael yn disgleirio. Dyna ni hanner ffordd i chi gael gwybod hanner ffordd rhwng Caeredin a Glasgow. Mae'n bosib bod McStravic o dan y Kelpies yn mynd i gael ei elyddio. Ac gafodd o hanner cynta da iawn ac yn heiddi'r gymeradwyaeth mae o'n i gael. Yndi, chwarae teg, di fod yn lond llaw. Mae jyst y newidiadau, dwi wedi sôn am yn barod yn yr ail hanner, wedi helpu'r Seintiau Newydd. Hwn ddim yn y llinell ymosodol, dod yn ôl i ganol cae. Ddim yn cael digon o argraff, neu gymaint argraff yn sicr. Mae Frizzle a Telford di newid safleo. Felly Frizzle ddim yn chwarae yn y safle rhif 10 rwan. Mae'n fatha bod nhw wedi colli sbarc. Dim golwg o'r eilydd eto, di'r eilydd ddim yn barod. Ydych chi'n disgwyl efo pob parch yr holl amser o'n y driniaeth y byddai fo'n barod. Mae Mariet dan bwysau. Ac yn y diwedd mae Mariet yn ildio cic gornel a mae Edri, wel, na chi 3 chwaraewr di gadael efo anaf. Ac hanner awr o'r gêm i chwarae. Bachgen ifanc arfenthig o Fulham, Chris Donald, sy'n dod mlaen. Ac hwn yn edrych yn hogyn cydnerth ymosodwr ydio. Ac a fydd yna gyfle cynnar yn dod iddo fo o gic gornel i Edri. Y capten Adam Frizzell i'w chymryd i. Golwr yn aros ar ei linell. Hancock amdani hi. A Todoroff dwi'n credu gafodd yr ymdrech dros y bar. Ac os oes yna rhywun arall yn aros lawr, mae McMaster ydi hwn. Os yna byd mawr yn bod, ac os mae o'n ddigon cryf a iach i ddadle. Ie, da gweld, i weld. Ma nhw'n dechrau i symudiadau ar gyfer y ciciau cornel yma o ongla rhyfedd tu allan i'r cwrt Cosby yn fanna. Maen nhw wedyn yn gwneud hediadau dydy'r Seintiau ddim wedi arfer wneud, felly yn yr hanner cyntaf nhw'n dechrau bron tu allan i'r cwrt Cosby. Felly ia, difyr gweld, maen nhw wedi bod yn gweithio ar ambell i beth, ddim yn gweithio eto. Mae di bod yn ail hanner od yn ydy hynny, oedd na gystal awyrgylch yn ystod hanner cyntaf, un digwyddiad ar ôl y llall, a mae di bod ar wahân i'r anafiadau. Dim ond un cyfle arall gyda llaws gan Edri wneud elyddio. Ar wahân i'r anafiadau, fawr ddim o nod wedi digwydd. Amgymeriadau. Nerfusrwydd, tensiwn o wain. Ie, chydig bach o ddau, yn reit siŵr, mewn rownd derfynol. Yr agosau ti'n mynd at diwedd y 90 munud yn naturiol. Wastad yn clywed bobl yn sôn, ti ddim eisiau bod y chwaraewr sy'n gwneud y cangymeriad sydd yn colli y rownd derfynol. Mae'n cymryd chwaraewyr chydig bach fwy dewr i fod y person sydd yn fodlon cymryd y risg a meddwl, na, dwi'n mynd i ennill hon. Williams unwaith eto'n ceisio bwydo Young, a mae'r afnithynwyr mawr. Hancock a Ffodais di chwarae yn dda yng nghanol Ramddiffyn. Bêl yn chwilio eto am y blaenwr. Nawr te, oedd o'n cam sefyll. Felly sy'n eisiau dechrau trafod os oedd hi'n gic gorsmodi neu'n wrthiad na dim byd. Ond mae o wastad yn bygythiad. O, yndi. A tro yma, y bygythiad tu ôl i amddiffyn y Seintiau. Fel arfer, Danny Davies byth yn cael ei giro mewn ras. Yn fynd i'r anodd yn fanna. Clark allan ar Daniels. Smith. Holden. Young. Williams. Cam sefyll. Holden, di mynd bach yn rhy gynnar. A hwnna rwystredigaeth ymysg ac i'w deimlo yn y ddau dîm. Yndi, Holden yn fanna allan chwarae mewn safle chydig bach fwy cyfforddus. Hanner cynta allan ar yr asgell.
Troma, mae'n gobeithio gweld chydig bach mwy o'r bêl, jyst yn chwarae tu ôl i Brad Young, a fodd y dyn oedd yn ceisio gwneud yr hediad tu ôl am ddiffyn y fanna. Jyst dechrau'r hediad, chydig bach yn rhy gynnar. Amser i Harris yn ystyried newidiadau, y cip fan ar McManus, sy'n byw bob eiliad. Wel, mae gen ti opsiynau, does? Ti wedi sôn amdan nhw'n barod, Nick. Ryan Brobl, os mae o'n ffit, ac yn ddigon ffit i chwarae rhywfaint o'r gêm yma. Sislovic, mae gyflymder o'n gallu achosi problemau i unrhyw amddiffyn. Felly, dwi'n siŵr fydden ni'n gweld y boes yna yn y man. Ac wrth gwrs, efo Brobl, bydde eisiau cymryd i ystyriaeth y ffaith bod na hanner awr o amser ychwanegol o bosib. Os oes yna unrhyw anheuaeth am i ffitrwydd o. Hynny yw cyn y gêm, mi oedd Craig Harrison yn deud i fod o wedi brifo, ond i baraddau mae'n debyg i'r cwestiwn. Ia, gobeithio fydd Danny Davies a Conor Roberts yn iawn am y gêm i gyd yn naturiol. Tynnu allan o garfan Cymru yn yr wythnos. Siŵr bod nhw'n iawn. Cefnogwyr Edri, da chi'n ei clywed enillwyr y gystadleuaeth, mae beder gwaith. Ola yn 2009. Nawr, Tedion yn Gegos Martin, ydy mai! Ydy mai! A'r eilydd o Conor yn ei hennill hi, a Leo Smith yn ei hildio hi. Ac mae yna ddathlu gorfoleddus o'n cwmpas ni, a pasg gafodd ei gosbi. A ti'n gwybod be, allan o ddim byd hefyd. Mae'r ail hanner, sa'n byd i digwydd. A mae pasg yndi, mae wedi cael ambell i dacl yn ymestyn ar yr eiliad ola yn yr hanner cyntaf gwneud yn iawn. Mae wedi stryglo drwy gydol y gêm. Mae wedi stryglo fo cyflymder yr ymosod, mae wedi stryglo fo yr elfen gorfforol gan Todorov a Troma jyst yn ymwirion. Do ddim angen rhoi di droed allan yn fanna. Unwaith oedd O'Connor yn teimlo unrhyw fath o gysylltiad, lawr a fo, a siom gan y dyn yma. Wel, fysa'n golw gol di bod yn yr ail hanner yma. O nawr Nicolai Todorov a chyfle o'r smotyn. Dim amheuaeth o gwbl gan y dyfarnwr ifanc. Conor Roberts, rhwng Edri ag ail gol. O, ni'n gic arferchog ac yn byddaf Conor Roberts yn dda iawn, ond oedd o'n digon da oherwydd cywirdeb y gŵr o Bulgaria. Ac mae Edri ar ôl bod ar ei holi ar y blaen. Ia, da iawn gan y dyn yma, Todorov yn cadw i ben. Di gwneud i benderfyniad i fynd lawr i ochr dde o gol geidwad, a mae Conor Roberts yn gwybod pa ffordd mae'n mynd. Mae'n mynd lawr yn gynnar, yn ymestyn. Ond mae hwnna reit yn y gornel isa. A'r dathliadau rwan, ti jyst yn gweld, gwneud i benderfyniad, yn cadw mor isel, reit yn y gornel y gol, yn y side netting. Neu dim stopio heina, Conor Roberts. Sbio ar Onnig, reit yn y gornel, efo digon o gyflymder arni hefyd sydd wrth reswm yn bwysig iawn. Mae fyny'r Seintiau rwan ddod i fyny efo rhywbeth arall, gwahanol. A'r Cris Melin, welswch chi, Todorov yn ei godi oedd Cris y golwr Josh Ray gafodd ei anafu 2 gêm yn ôl. Golwr cyson yn Cîm Edri gydol y tymor ac yna yn colli y gêm hon oherwydd anaf. Na te, sut mae'r Seintiau yn mynd i ymateb. Oeddech chi'n sôn o wain, sa'n neb eisiau bod y dyn sy'n gwneud y camgymeriad. Ac ar hyn o bryd, Josh Pasg di'r dyn hwnnw. Nawr te, pa mor dda ydy'r Seintiau? Da ni'n gwybod yng Nghymru i bod nhw'n dda iawn, rhy dda i bawb. Ond mae yna chwarter y gêm yma ar ôl iddyn nhw brofi faint gwella hynny ydyn nhw yn erbyn tîm o Bencampwriaeth Yr Alban. Redmond. A mae yna atgofion o hyd ac atgofion sy'n cael ei deffro o'r gêm 5 mlynedd yn ôl
pan ddoth Cwpan Her Alban a mynd ar y blaen ac yna colli o 2 gôl i 1. A coeliwch fi, mae'r Seintiau wirioneddol isio ennill hon. Maen nhw isio rhywbeth nhw ddim di gael o'r blaen. Davies. Gornel, mae hwn yn gyfnod anodd, mae'n gyfnod pwysig yn y gêm, da chi'n teimlo. Yndi, ag o safbwynt y Seintiau yn yr ail hanner. Oedden ni'n sôn, ydy'r hanner yn mynd fel fysa'r Seintiau yn ei dymuno. Dim llawer o'n byd yn digwydd. Ond unwaith ti'n ildio, eich bod chdi'n asesu'r perfformiad chydig bach yn wahanol yn dweud ydy'r Seintiau di gwneud digon i hunan i fynd ymlaen i ennill y gêm. Ydyn nhw di chwarae chydig bach yn rhy saff, ond mae yna digon amser ar y cloc i newid hynna. Wel, does neb di gwneud digon yn yr ail hanner nag os i fod ar y blaen. A sbi ar yr ongl eto, mae hyn yn mynd i redag, Nick. Dyn nhw'n ganol y cwrt Cosby, dyn nhw'n wrth y smotyn fel yr arfer. Mae nhw jyst yn mynd o ryw ongla gwahanol rhyfedd. Mae nhw'n ddyfeisgar yn sicr. Mae'r ymdrech gan Telfer. Telfer gynt o Rangers. Yno pan oedd Ali McCoist yn rheoli. Redmond. Wel, Owain, be da ni newid? Be sy'n angen i newid? So Seislevich ar y cae yn syth bin. Wired. Mae rhaid chdi roi digon amser iddo fo greu argraff. Ffeindio i draed os lici di. A mae o'r teip o chwaraewr os mae'n cael un rhediad mynd heibio'r amddiffynwr. A mae o'r benni gêm fel a fydd o am yr 20 munud. Holden. Marriott. Redmond sydd efo fo. Marriott. Redmond. William Young. Rhi hawdd i'w chlirio Smith. Smith at Redmond. Bach o thrioddi ar y bêl. Smith a Todoroff. A mae Redmond i aros lawr, mae o'n gafel yn ei wyneb. Ac wrth gwrs, da chi ryw deimlo mae cynyddu, mae'r ysbryd gystadleol o'i roio mewn un ffordd yn mynd i fod. Dwi'n meddwl fel oedd yn ymestyn i fynd i fewn am y dacl, just llaw yn taro i wyneb o, felly lawr a fo. Dwi'n sôn am y newidiadau hefyd. Mae rhaid i McManus, os wyt ti'n ymosodwr sydd wedi gwneud cystal iddyn nhw arwyddo'r clwb. Di colli le, tymor yma do, ond os wyt ti'n McManus, ti bron yn sbio ar cefn pen Craig Harrison os mae'n eistedd ar y fain, just yn disgwyl iddo fo roed y nod i chdi. A ti'n gwybod be, mae'na Benelin yn fanna, dim llaw fel o'n i'n disgwyl. Dwi'n meddwl bod yna nerth enfawr o ran y Benelin yn symud tuag at i wyneb, ond mae'n un cas. Ie, fyddech chi'n disgwyl i Redmond allu dod nôl o honna. Maen nhw'n gryser gwahanol ydyn, gryser tîm Edri yma. Mae o'n edrych fatha tîm rygbi cyngrair. Mae'n debyg bod yr Cris wedi ei selio ar faner St Patrick. Dyna'r digwyddiad efo Leo Smith. Nath o ymateb chydig bach, ond dyna'r gwyddiad i wyneb Redmond. Todoroff yn meddwl bod Smith jyst i roi rhyw gic bach allan tuag ato fo yma, doedd? Wel, mae Ceb wedi gweld ail hanner gychwynodd yn wael efo 3 chwaraewr yn gadael. Mae McManus yn paratoi ddod i'r maes gerllaw a Dan Williams. Felly 2 eilydd yn barod i ddod mlaen. A dim Seislevich Owain. Ie, ddim eto. Dwi'n meddwl pwy yn gadael, McManus yn dod ar y cae. Pwy sy'n mynd, Nick? Leo Smith dwi'n meddwl. Na Clark sydd wedi mynd. A mae Redmond yn fynd. Ie, Smith dal ar y cae. Yndi. Clark sydd wedi gadael. Mae Clark yn cerdded ochr bella'r cae. Ie, Smith a Williams yn ganol cae rwan. Yn angori, Redmond i gadael. Mae Holden yn ôl ar yr ochr dde yna. Williams ar y chwith a McManus
yn y llinell flaen efo Young. Mae Seintiau mynd i golli mwy o reolaeth yn ganol cae. Un dyn yn llai eto yn yr ardal yna, ond mae rhai mynd amdani. Dyna mae nhw'n i aberthu'n de, a mae honna'n gêm berig mewn canol cae, lle mae wedi bod yn effeithiol cyffuriad cyntaf da gan Williams allan at Daniels ac at Holden. Marriott. Young. Williams, meddwl am ergydion doedd. Daniels. Ac yn sydyn. Mae'n olwg mwy ymosodol yn barod ar y Seintiau, fel tasa'r newidiadau wedi codi hysbrydwch yn Smith. Williams. Williams eto. O Abertawe gynt. Fatha Mar Fenthyg wedyn wedi arwyddo'n barhaol. Chwaraewr dawnus iawn yng nghanol cae. Young. Dau eilydd cry mewn gwirionedd dydd o'r blaen gan y Seintiau. Williams a Daniels. Just yn trio cnoc ar y drws yn dydi. Digon o ddynion tu ôl y bêl gan Airdrie yn fama. Marriott, da ni weld o'n amal mewn lle. Mae Todroff yn gwrdd gweithio nôl i farcio fo. Gwaith da gan Williams, nath o'n dda fan yma am ddiffynwyr wedi cael i giro dan bwysau. Smith. Williams, Smith allan at Daniels. A mae Williams yn cyffwrdd y bêl bron bob eiliad ers dod fan. PêL-DROED yn gêm rhyfedd dydi, oherwydd maen nhw'n cadw'r meddiant, maen nhw'n gwthio Airdrie nôl, a ti'n meddwl, pan ydych chi'n gwneud hyn yn gynt? Daniels eto. Holden. Holden edrych, chwilio McManus. Allan at Williams eto. Ac wrth gwrs, wrth i'r Seintiau wthio, a maen nhw'n mynd i wthio. Da ni wedi gweld dawn Airdrie wrth ymosod, a mae'r peryg yna mynd i fod yna hefyd. Young. Gosedd ar Young. Dau eilydd arall. Jordan Marshall a Sislevic yn paratoi ddod ymlaen. Mae'r dyn yma ar hyn o bryd yn crwydro chydig bach mwy. McManus sydd yn aros yn ganol y cae, ganol y gôl os licid i fel y prif ymosodwr. Mae Brad Young yn cael chydig bach mwy o ryddid i gael ei hun ar y bêl, gwneud i bethau ddigwydd, yn edrych am yr 1-2 y fanna tu allan i'r cwrt Cosby. Yn y chwarter awr ola o'r 90 i'ch atgoffa chi. Mi fydden amser ychwanegol, ond diolch mae'n mynd i ddigwydd os nad yw Seintiau'n sgorio. Marriott. Young. Holden. Davies allan at Daniels. A mynedd piau. A mae o'n un o'r unweddau mawr y Seintiau Newydd. Young. Dan bwysau. Digyd yn dda i gadw'r meddiant fanna. Williams allan at Davies. Mae Daniels tu allan iddo fo. A Daniels yn ei derbyn ni. A McManus a Pasg yn aros am y croesiad. Ie, amddiffyn da iawn o fanna. Daniels yn edrych am y croesiad na. O'na ddynion o Jordan Williams, o McManus, oedd Young yn y cwrt yn disgwyl amdani. Nawr te, dyma'r newid oedd Owain Tudur Jones y galw amdani. Mae Sislevic yn dod ymlaen yn lle Jordan Williams. Na'r newid cyntaf, Jordan Williams yn cael gwell hanner cyntaf na ail hanner. Ddim wedi gweld lot o'r bêl, mae wedi gweithio yn galed iawn. Ond anamal mae'r cyfleoedd wedi dod iddo fo'n ymosodol. A fydd hi'n ddifur oherwydd ar hyn o bryd mae'r Seintiau'n gwthio Airdrie yn ôl, felly fysa na ddim lle i Sislevic redag tu ôl iddyn nhw beth bynnag. Mae Holden di gadael, a mae Jordan Marshall di dod ymlaen yn ei le fo. Felly 4 eilydd gan y Seintiau. Te, Sislevic. A hynny o bosib y newidiadau sydd wedi cael ei gwneud yn tanlinellu be ydy'r broblem efo brobl
ar hyn o bryd. Doedd o ddim yn cael ei ystyried fel posibiliad real nawr te. Daniels, mae wedi chwarae'n arferco. Chwilio McManus! Ac yn ôl i safonau, uchel, iawn, fo. Mi oedd hwnnw'n gyfle. Cyfle da iawn, fydd o'n siomedig, methu'r targed. Oedd ei rediad o just i mynd â fo chydig bach o flaen y postyn agosa. Oedd yn golygu oedd yr ongl yn anodd iawn. Mae'n chwilio am y postyn agosa yma, ti'n gweld da gan Daniels. McManus, mae hwnna'n gyfle da iawn. Ond ti'n gwybod be? Symudiad da, pwrpasol gan y Seintiau. Dyma da ni di arfer weld ganddyn nhw. Hemfrey. Agasau at y 10 munud. Faint o newidiadau. Faint mae'r newidiadau mynd i newid pethau. Mae yna dipyn o newid, Nick, o'r mae Marshall di mynd i fewn fel cefnwr chwith. Mae Chris Marriott trwy am o'n safle da ni'n di arfer i weld o ryw lawar yn ganol cae. Felly Marriott, Williams a Leo Smith. So fe sydd bydd y cyfuniad o'r tri yna'n gweithio, gown ni weld. Ond y sicr mae Young yn trio cael ei hun yn fwy i fewn i'r gêm rwan. Gadael McManus ar ben ei hun. 10 munud yn weddill, ie. McManus a Young yn y llinell flaen. Smith. Ond da chi yn gweld y lefel uwch yn ydych Edri yn y pencampwriaeth yn yr Alban. Maen nhw'n bygythiol yn ymosodol, ond maen nhw'n amddiffynwyr da yn erbyn tîm sy'n arfer sgorio gymaint o goliau. Ia, bygythiad ymosodol, fel swn i'n yr hanner cyntaf, de. A'r ail hanner rwan yn enwedig ar ôl mynd ar y blaen. Maen nhw'n dangos y cymeriad, y siap, ond dwi'n licio bod i weld gan y Seintiau. Sislevic, mae o wedi bod ar y cae am 3 munud wan, Nick, dwi'n wedi cael y bel eto. Swn i ar y cae efo fo, ffeindio fo. Cyn gyntaf y bosib, just i weld sut fydd yr amddiffynwr ar yr ochr dde ma'n neud yn ei erbyn o. Williams. Honna llac gan Leo Smith. Nid yn y lle gweitha, ond mae angen cadw'r meddiant lle bynnag ydych chi. Efo llai na 10 munud i fynd. Conor Roberts yn gorfod dod, a mae yn dod, oedd o'n dda fanna. Todd efo pfaff amdano fo. Daniels. Mae Todd efo ffynweth eto yn manteisio cael ei annog i seithi, ac oedd o brofiadol rhwng dau feddwl fan andoedd, a mae hynny'n rhoi cyfle Seintiau droi, a mae gan Young a tu allan mae Sislevic, a dyma'r cyflymder oedd o Dydd Jones yn sôn amdano fo. Sislevic, y dyn sy'n gallu troi gêm ar ei phen. Marshall yn cael y groeso mewn! Ari McManus ddim cyrraedd, ac ydych chi'n gobeithio gweld McManus yn rhithro mewn yn llawn pŵer. Wel, mae Hemfrey y golgeido di giro yma. Sislevic, dwi wedi sôn am y cyflymder, ond hefyd mae ddigon clyfar. Mae'n gwybod pryd mae'r hediad Marshall yn dod. Pas wefreiddiol, a wedyn y croesiad dros ben y golgeido. Di o'm yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd. Amddiffyn gan Hancock mor dda o dan y bar i hun yma. O dan drwynau cefnogwyr Edri. Mae Marriott yn cael ei herio. Y capten ar gic gornel. I bwy ma'n disgyn. Young! Syniad da. Williams. Marriott. Young eto, fo'n dipyn o le. Meddwl am ergydio. Fe bas ddim digon cywir. Leo Smith oedd yn ôl. Sislevic ar ddau rhyngfyn nhw. Mae'r hediad rhyfeddol y Seintiau Newydd dan bygythiad. 41 heb golli. 33 buddigoliaeth yn olynol. A mae'r cyfan o fewn 7 munud i ddod i ben. Ac i'r Seintiau, mae'r rhan fwyaf o hynna wedi bod yn gyfforddus. Ti'n gwybod, dyn nhw'n di goro bod mewn sefyllfa fel yma wedi'n ennill y gêm yn hwyr yn rhy aml. Felly, sut maen nhw'n delio fe hynna? Ydyn nhw'n panicio ac yn rhithro y bas ola yna, yn chwilio'n rhy gynnar yn y symudiad am y gol, ta ydyn nhw'n gallu cadw i penna, gown ni weld. McManus.
dafliad i'r Seintiau. Young. Marriott. Young. Fel sef fod yn dod yn ddyfnach a mae'n cael mwy o gip ar y bêl at Daniels. Mae angen pêl gynnar I mewn McManus yn mynd amdani hi. Siomedig iawn. Siomedig iawn. A mae o'n gwybod, mae wedi cael gêm iawn just dangos chwarae teg, ond roesiad yna'n siomedig dros ben. Be da ni wedi weld ers y newidiadau ydy safon Brad Young. Da ni'n gwybod bod yn ymysodwr da, bod o'n chwaraewr da ac yn gallu sgorio goliad. Ond yn y 10 munud dwytha, mae o wedi cymryd y gêm a meddwl fi ydy'r dyn sy'n mynd I newid pethau, fatha rhyw playmaker. Daniels yn profi'ch pwynt chi eto. Williams ni derbyn I gan Leo Smith, a mae Smith yn dal ar ei rediad, a mae'r Llyman yn aros I lawr, a mae Smith yn ei gael cyfle i'r hoeddi mewn, a mae Young a McManus yn aros yn Daniag. Unwaith eto, y gwasanaeth ola yn siomedig. Diffyg safon gan y Seintiau, a dyna chi eiriau sydd ddim yn cael ei rhoi yn yr un brawddeg fel arfer. Ie, oedd hwn di cymryd safle da, o gen fo syniad go dda lle oedd y croesiad yn mynd I fynd. A wedyn sydd i'w dwylo fa, ti'n gweld faint amser maen nhw'n gymryd rwan. Tynnu'r sting allan o'r gêm, maen nhw'n gwybod bod nhw'n dan chydig bach o bwysau. Bwysig bod y Seintiau Newydd rwan ddim yn digaloni'n rhy gynnar. Mae yna dal amser, Nick. Wel, y dyddiau yma, ydych chi sôn am 5 munud, efo'r holl eilyddiau, os ydych chi'n mynd synnus na 7-8 munud amser yn cael ei ychwanegu. Gyston yn cael ei gosbi. Sislevic. Da chi'n teimlo bod na gol yn hon eto. Williams! Mae honno yn taro yn erbyn Telford. Williams. Marriott. Marshall. Sislevic. Unrhyw beth yn bosib a mae'r bêl gan Sislevic, pas fach ddeallus. Dan Williams allan ar. Dan Williams yn derbyn. Williams eto. Williams. Sislevic sy'n candol chydig bach o le. Marshall yn cael y croesydd. Golwr yn aros ar ei linell. Cyffyriad bach da gan Sislevic. William Young. Young yn mynd amdani hi. Ac yn y diwedd mae'n cael ei chlirio. Josh Daniels methu cyrraedd. Josh Daniels eto ar dderchog. Williams. Wedi Young William wedi symud ymlaen I gam sefyll. A mae'r dyfarnwr yn chwarae y fantes ydi nad I. Mae'n tynnu'r chwarae nôl wedyn oherwydd y drosedd gan McManus. Oedd o'n fodlon gadael iddi fynd. Ac wrth gwrs, mae'r bygythiad o'r gwrthymosodiad na'n mynd I fod yna. Ie, da ni'n jyst gweld hon unwaith eto. McManus chydig bach yn rhy awyddus, sydd yn hollol naturiol. Ti eisiau ennill y bêl yn ôl cyn gyntaf na bosib. Pan ti ar ei holi ac yn chwilio rywsyd neu gilydd am y gol na. Ie, mae McManus di ennill y cwpan yma. Yn ei hennill I Ross County yn y gêm na yn erbyn Cey Conna 5 mlynedd yn ôl. Lle mae o wedi bod yn gyfrifol am atal y cwpan ma rhag mynd allan o'r Alban. Di'r Seintiau ddim yn llwyddo I atal y gig gornel. Ie, Danny Davies yma efo'r camgymeriad. Felly sa fo wedi bod yn well yn chwarae dros Gymru yn ganol wythnos yn lle paratoi am hon. Y ffordd mae wedi perfformio ar y degau, ond dyna fo. Ie, mae'r Seintiau wastad yn mynd I fod yn destun trafodaeth. Ond dyma'r dyn gyda llaw sy'n ennill y wobr fel seren y gêm. Toderoff. A'i gol o ydy'r gwahaniaeth rhwng y ddau dîm ar hyn o bryd. A mae yna waith am ddiffyn pwysig iawn I wneud fan hyn. Ac yn y diwedd. Mae'r am ddiffyn yn gwneud I gefnogwyr y Seintiau anadlu'n bro. Mae honna'n fler. Mae honna'n fler a mae Marriott yn flin o'r herwydd. Ond mae'r ciciau gosod ma di bod yn broblem. Dydy'r Seintiau ddim wedi gallu arfer. Na, mae wedi bod yn anodd. A hwn wedi bod reit yn ei chanol I. McMaster oedd y dyn yma, reit ar
draed Conor Roberts yn golygu oedd y golgeidog methu dod allan, jyst yn cael ei pinio nôl bron a bod. Mae'r 2-3 munud dwytha di mynd union fel sa Airdrie isio. Oedd na ryw fomentum yn dod pan ddoth ei lyfio yn y Seintiau ymlaen, ydych chi'n teimlo bod na dempo. Ond maen nhw'n cael craffaeth fan hyn a cawthol ar ergyd. Wel, fe ddoth o mor agos. Da ni gweld y symudiad yma, jyst llithro. Danny Williams oedd o'n syth i lwybr Telford, ac i ddeud y gwir doedd hi byth cweit mor agos a mae wynaf yn dangos yn fama. Mae o di ennill y tlws, mae hefyd efo Dundee United. A nawr te, mae Brobl wedi dod ymlaen, a Leo Smith dwi'n meddwl sydd wedi gadael. Felly Ryan Brobl falle ddim yn holliach, ond mae o math o ddyn sy'n gallu newid gêm. Yndi. O'ch ma'n cymryd y eiliad fach efo Brobl. Just tu allan i'r cwrt Cosby, ydy o'n gallu creu llew hi'n cael ei wergyd, ffit neu beidio. Mae dal yn gallu sgorio, dwi'n meddwl yn gwneud rhediad ymlaen wan. Josh Daniels, sydd wedi chwarae'n gampus. A bron iawn a gwneud beth sy'n digwydd o hyd. Ych chi'n camol chwaraewr am egin camgymeriad. Brobl. Mae o yn gallu troi gêm ar ei phen. Mae amser yn bryn. 5 munud o amser sy'n mynd i gael ei ychwanegu ar ddiwedd y gêm yma. Nawr te, mae amser o bosib dechrau gofyn ydy'r sgôr o yn adlewyrchiad teg. Yndi, dwi'n meddwl, i fod yn gwbl onest. Mae wedi bod yn gystadleol. Oedd yr hanner cyntaf yna, y ddau dîm yn cael eu cyfleoedd. Oedd 10 mynd i fewn ar yr egwyl, efo gôl yr un. Yr ail hanner, bydd hwn yn eitha siomedig, oherwydd dwi'n meddwl allan yn dod allan o'r traps. Chydig bach yn fflat, chydig bach yn fodlon, efo'r sgôr oedd Annie ar y pryd. A wedyn, unwaith maen nhw'n ildio, mae chydig bach yn hwyr arnyn nhw'n trio newid yn ôl. Dyna'r math o ddigwyddiad Marshall yn euog fanna sy'n mynd i fod yn wrth fodd Airdrie fydd yn bris o gwbl ar nhw gymryd unrhyw gic nawr a ninne yn yr ail funud o'r 5. A'r rheolwr ifanc sy'n o bosib yn mynd i gael dathlu allan o hi gan yr eilydd Dan Williams. Young. Nid y pnawn oedd i ddisgwyl ganddo fo. Josh Daniels, Brobl tu fewn iddo fo. McManus ar ymyl y cwrt. A angen gwasanaeth da, a di hynny ddim wedi bod yn digwydd yn yr ail hanner yma. Mae 15 mlynedd ers i Airdrie godi'r tlws yma. Fe bydden nhw'n gwneud os bydden nhw am y 5ed tro, ond nid cyn i'r dorf gael cyfle i longyfarch seren y gêm. Y gŵr sydd â'i gic o'r smotyn yn gwahanu'r ddau dîm a oedd ei dad o'n chwaraewr rhyngwladol i Bwlgaria. Mae wedi bod yn boen. Yndi, heiddi'r gymeradwyaeth. O bosib, os fydd y Saint yn sgorio gol hwyr a mynd â hi amser ychwanegol a cic ar smotyn, bydden nhw'n difaru gymryd o oddi ar y cae, ond mae wedi gwneud yn dda chwarae teg, wedi bod yn lond llaw drwy'r pnawn. Da i Gallagher ymlaen ar y maes bellach. Gan Airdrie. Ond am wahaniaeth mewn 2 hanner. Y cyntaf yn llawn digwyddiadau, yn addo gymaint. Ond mae trefn Airdrie wedi atal chwarae slick y Seintiau yn yr ail hanner, ynddi? Yndi, a ti'n gwybod, sy'n lwyddiant codi'r tlws yn amlwg. Siw bod nhw dal yn gobeithio ac yn meddwl bod hi'n bosib cael dyrchafiad hefyd. Oherwydd y system gymail gyfle yn yr Alban, felly, o bosib yna fwy o lwyddiant i ddod iddyn nhw. Bêl yn cael ei hennill yn 10 yn ôl y dyfarnwr. Mae Airdrie wedi synnu pobl y tymor yma. Oedd pobl yn synnu bod nhw wedi cael dyrchafiad y tymor diwetha. A hwnnw gyda llaw o dyrchafiad ar drail Falkirk. Sef y tîm
Dyn ni'n ymweld â'i carcen o'r pnaw yma. Ond ers dod yma, mae wedi bod yn dymor da, ac mae hwn yn rhan da o'r tymor iddyn nhw. 90 eiliad ar 90 munud yn weddill. A mae yna ganu rwan. I fod yn deg, mi fyddai'n ddiwrnod mawr i Edri hefyd os nhw'n ennill. Os a droiad yng nghyntfon y stori yma, Young. Mae yna chwaraewyr o'r y maes sy'n gallu troi stori. Dyma un ohonyn nhw, Sislevic. Y bel mewn at Drobl. Drobl, cael ei gael awr. Ac yr amddiffynwr yn cael fyrnau Craig Watson ac yn canmol ei hun. Dyma'r cyfle ola o bosib. Hanner munud o'r amser ychwanegol yn weddill. At y postyn gosa. Gwaith amddiffynol effeithiol eto. Sbiwch lle mae Young. Y pen cwbl anghywir o'r cae o safbwynt y Seintiau Newydd. Os yna un ymdrech ola yn y chwarter munud sy'n weddill. Brobl. Seintiau gorod cael i gwthio nôl. Mae ar ben. Ac ar ôl 15 mlynedd o aros, mae Edri unwaith eto yn ennill Cwpan Her Yr Alban. Bydd y tlws ddim yn gadael yr Alban, a hynny am y tro cyntaf erioed. A fydd y Seintiau Newydd ddim yn cael cymryd y cam oedden nhw am i gymryd i brofi i bod nhw yn datblygu. Mi fydd hon yn ergyd drom iawn i'r Seintiau. A sbiwch ar y dathlu. Dyma faint mae o'n ei olygu i gefnogwyr clwb Edri. Ac mae yn werth tanlinellu. Mae nhw hefyd yn mwynhau diwrnod pwysig iawn. Ac y dros y 90 munud ac ychydig o amser ychwanegol Owain all nebwyno. Ie, yn heiddiannol dwi'n meddwl. Oedd y Seintiau Newydd chydig bach yn hwyr, chydig bach yn hir, yn penderfynu bod y Seintiau Newydd da ni di arfer i weld dros y blynyddoedd ac yn sicr tymor yma. Felly, Airdrieonians cael yn gyfechiadau nhw, Seintiau Newydd, rhaid iddyn nhw ddisgwyl am flwyddyn arall. Ie, da ni'n gweld hyn yn aml. Oes mae yna gymrydwyo, ond mae yna wynebau prydd. A mae record ryfeddol y Seintiau o un buddigoliaeth ar y llall yn dod i ben, ac yn dod i ben yn y modd mwyaf creulon. Oedden nhw isio hon, oedden nhw'n deheu am hon, ond unwaith eto, efo'r gŵr falle na daniodd ar ei luniau mewn siom. Cec gorsmotyn y dyn yma sy'n gwahanu'r ddau dîm, awn ni ar yn penne at Nicky John. Well, Craig, first of all, huge commiserations. It wasn't to be this afternoon in the end. Yeah, it wasn't. Yeah, you know, it's really frustrating. Game's finished, a minute going. You know, I need to have a bit of time to gather my thoughts, really. Do you feel that you were maybe pressed to play a different kind of football today, particularly in that first half where the ball was coming down the middle of the pitch, maybe a bit more than what you're used to? Sorry, I didn't hear you. Sorry. Do you feel that you were maybe pressed to play a different kind of football today, particularly in the first half, perhaps? Yeah, I don't think we're pressed to. You know, I think we didn't. I'm not too sure we played the way we wanted to play, the way our game plan was. Whether that was pressure or not, that's you know, like I said, I'm probably going to have to reflect on it, have a look at the game back before I can really analyse. You know, it's, like I said, you've got 10-15 minutes at half time, changed it a little bit. Thought second half were better than we were first half, kept the ball a lot better. But, you know, ultimately give a really, really poor penalty away. And that was the difference on the day. In the first half, you did create your chances, but only one goal to show for it, disappointingly. Yeah, it was. I thought the first half was very, very open. I thought they created chances, we created chances, and, you know, could have been 2-2, 3-3 at half time. You know, obviously disappointing, you know, to finish the game 2-1 and being on such a sloppy goal as well. As you say, disappointed to concede the penalty as you did in the second half there as well. A disappointing afternoon overall for you. How will you pick yourselves up from this and look on to next week now? Yeah, look, we will, of course, we've got lots to play for still. You know, we've still got a Welsh Cup semi-final next week. We've still won a goal season unbeaten. So now it's something that we've got to make sure that we do. Obviously, everyone's going to be disappointed. You know, no more so than all our players and staff. But you know, that's football is. You know, we look at it and
we'll analyse it and see where it went wrong and can we learn from it. But ultimately it's disappointing because we've been beaten in the cup final. Craig, safe journey home. Diolch yn fawr iawn. Thanks Nicky, thank you. Diolch I Craig, diolch I Nicky, byddwn ni nôl mewn eiliad siomedig yn amlwg. Dwi'n coet yn siŵr beth i ddweud I hunan, mae'n ddiddorol, maen nhw'n dîm gwych. Maen nhw'n ei mor dda yng Nghymru, ond pan mae'n dod I sefyllfa fel hyn, neu dod I Ewrop, maen nhw ddim cweit yn gallu cymryd y cam nesaf yna. O'n i'n meddwl bod nhw war yn dda. Allan a hael hanner, collen nhw bach o siap nhw, taflo nhw lot o chwaraewr i'r man, wnaethon nhw newid rhyw 5 chwaraewr yn y cais I trial ennill y gêm yn y diwedd, ond wnaethon nhw war yn dda. Ti'n edrych nôl, nes I sôn o'r ddechrau'r rhaglen, mae rhaid I cymryd cyfleuon ti. Fi'n gwybod oedd hi'n gynnar yn y gêm, cyfle yna I Brad Young, allan o fwy dwy lan, gêm wahanol dwi'n yn siŵr, ond yn sicr nes nhw war yn dda heddi. Do, dwi'n mynd yn agos iawn yn efo'n tîm sy'n bedwerydd yn y Bencampwriaeth Yr Alban. Maen nhw'n hapus, dawn i'ch chi'n fynd nôl at Nicky John. Well, Adam, I think we can see from the celebrations and the elation on the pitch here behind you this afternoon what it means to Airdrieonians. Can you describe your emotions at this point? Relief, to be honest. We were back to the wall the last 20 minutes against a very good team, to tell you the truth. So to overcome that today was amazing. And just delighted to get a foot over the line. You obviously went a goal behind to begin with. Was there a moment where you perhaps thought that this wasn't to be your afternoon? Not at all. As I say, they came out the traps flying. They were very good. We knew we just had to settle into the game. We were a wee bit erratic. Strava takes his goal lovely and we settled down from there and I managed to go and grab another. Yeah, and what did the gaffer then say at half-time to make you change things in the second half and maybe go up a gear? Yeah, that was just the message. I thought after half-time it actually went a wee bit flat, but we were getting joy out hitting Big Toddy and getting off him. You sort of see that for the goal, it's just a ball in behind, Josh does brilliant, and then go and grab the penalty. So, no, it was just more of the same of what we were doing and just relax, really. And it's been a good many years, 15 I think, since Airdrieonians have had their hands on this trophy. Can you give us an idea of what it means to the club and to the fans? Yeah, you see all the fans in about the club the last week or so. Gene is on and everyone giving us support, and it means the world to us as well. As you say, first time in 15 years, they don't come around often, so we'll definitely celebrate it. We appreciate you coming over to speak to us this afternoon. Many thanks, diolch yn fawr iawn, and congratulations. Thanks very much. Cheers. Yn ddyn hapus iawn. Nath ddim yn diolch hefyd. Dwi'n credu pawb yn gweud diolch yn hyn. Wara teg iddyn nhw. O'n i'n sôn bod nhw'n coet yn gallu cymryd y cam nesaf, ond wedyn chi'n clywed I ymateb yn gweud rhyddhad ar ôl cael gêm mor anodd yn efo'n Seintiau. Dangos be maen nhw'n meddwl ohonyn nhw. Mae'n ganmoliaeth yn ei hunan. Ie, a ni oedd bod yn siarad yn arbennig o dda, then sylweddoli pa mor dda, pa mor gryf yw'r Seintiau Newydd I fod yn hollol onest. Felly, mae'n rhyddhad yn gair da I defnyddio a cynnico'r pnawn y pel-petai. Ydy, mae'n ni'n diddorol, eto ni'n atgoffa pawb o'r sefyllfa, maen nhw'n bedwerydd yn y Bencampwriaeth yn yr Alban. Maen nhw'n dîm sy'n y gemau gyfle, yn gobeithio mynd I uwch gyngor yr Alban. Felly dwi'n fel bod nhw wedi chwarae rhyw dîm ceinio gydymau fan hyn prawn ma'n addo fe. Na, yn hollol, mi fyddan nhw nawr yn targedu, maen nhw'n ennill y cwpan, rhyddhad nawr, mae hwnna oddi ar y rhestr fel petai. Edrych mlaen am y gyngor a'r gemau gyfle fyddan nhw'n gobeithio. Ie, 26 buddugoliaeth yn olynol i'r Seintiau cyn hon. Mae'n fwy na hynny os chi'n cyfri ennill yr gicr smotin hefyd, ond dyna ni, mae'r rhediad na wedi dod I ben. Dewch chi'n edrych ar yr eiliad allweddol na yn yr ail hanner. A atgoffa pawb hefyd, mae cicr smotin yn unig oedd yn gwahanu'r ddau dîm yma. Wel, ie, yn hollol. Bydd allan fydd mynd nôl falle i'w gol geidwad ond mae'n jyst yn anffodus, mae'n jyst yn rhoi I drod allan. I fod yn dig, mae gic o'r smotin arbennig, achos mae'n bwrw y side netting fod tai, ond bydd Pasg yn siomedig y ffaith bod wedi rhoi y gic o'r smotin I ffwrdd yn y lle cyntaf. Diffyg communication yn y cefn yn rhywbeth fe a Conor Roberts yn y gol, dwi'n meddwl. Ond mae Sodor yn glyfar hefyd. Oedd hi yn gic oedd yn y cwrt, ond mae fe hefyd, y ffordd mae fe yn rhoi gorff rhwng y bêl ar amddiffynwr yn wneud gwaniaeth mawr. Ie, ti hollol iawn. Nath edrych ar rhediad Pasg a jyst roed I gorff mewn sefyllfa lle oedd Pasg ffili gweld yn ddall i'r sefyllfa fel petai, felly clever ganddo fe. Ie, dim pawb sy'n hapus dros y Pasg yn anffodus. Felly Edri di mynd â hi
y cwpan yn aros yn yr Alban unwaith eto. Mae'n dangos fan mor anodd i ddod fan hyn i godi cwpan. Cei Conna di trial, di so nhw'n agos beth i gwneud yna. Y Seintiau nawr, felly chi ddadlen dîm fo'r lefel arall i Cei Conna falle, ond mae'n mor anodd dod fan hyn a cipio'r cwpan. Ie, mae'n bwysig rhoi clod i Cei Conna pan nes nhw i'r ffeinal yn 2019 a hefyd i'r Seintiau Newydd y pnawn yma y clod y ffaith bod nhw wedi cyrraedd y ffeinal. Stepau nesaf, fel ti'n gweud, yw'r un caled fel petai ennill y cwpan a creu hanes. Fi'n meddwl yna siwmedig. Wrth gwrs bod y quadruple ddim anno nawr, ond o'n eitha hoffi geiriau Harrison yn gweud, reit, o'n i'n mynd edrych ar y gêm rhwng Met Caerdydd nawr, hwnna sy'n bwysig, felly edrych ymlaen. Ie, just y 3 cwpan a mynd drwy'r tymor heb golli gêm. Mae'n bach oed i ni bod fan hyn. Ni yn aros i weld Edri yn codi'r cwpan. Mae'r chwarae wedi goffo gadael y cae. Gymaint o gefnogwyr wedi dod ar y cae i ddathlu. Rhai yn achosi dwlu, ond maen nhw wedi clyrio'r cae erbyn hyn. Fe welwn ni y cwpan yn cael ei godi cyn bo hir. Felly dyna'r sefyllfa fan hyn. Yn un o'r hanner cyntaf jyst i weld y goliau yna. Yr hyn ddigwyddodd fan hyn yn y rownd derfynol. Mae'n teimlo fel oes yn ôl erbyn hyn, pan hyn ddigwydd, am ffordd i ddechrau. Ie, wel, dechreuodd pethau mor dda, gath cyn hyn oedd y cyfle Brad Young ar y postyn pella. Nes i'n sôn pa mor dda nath Brad Young jyst i ennill y bel a wy'n sgwara i'n ôl i Clark, a mae Clark yn claddu top y gornel. Gret o gol, a ti'n meddwl, reit, mae'n edrych yn addawol i'r Seintiau Newydd, creu hanes, ond yn ffodus, mae PêL-DROED yn feistr caled rhyw weithiau. Mae welson ni gyfle cynnar i Brad Young, dal ddim yn siŵr sut dath e fethu, ond mae'n bwysau yno fe, mae'n swyllo fel hyn. Declan McManus yn hwyr, yn cael rhyw gyfle eitha da hefyd. Weithiau, dwi ddim yn digwydd. Os i nhw'n methu, chi'n gwybod mae'n mynd i fod yn blawn anodd. Ie, yn hollol. Mae rhaid i gymeryd y gyfleuon. Welon ni nos iau pa mor glynigol oedd Cymru. Fe cymeron o'r cyfleuon nath dod ar draws nhw, a mae'n neud PêL-DROED lot yn haws pyn ti sgorio goliau. Felly, siomedig i'r Seintiau Newydd, ond mae rhaid nhw fod hefyd yn hynod prawd o be maen nhw wedi cyflawni prawn yma. Dim ymwneud am hynny. Dewch i ni weld y gol ddath ar tîm cartre. Nhw oedd y tîm cartre? Mae Seintiau oedd y tîm cartre. Ta beth, yn dechnegol, y tîm lleol newn ni alw Airdrieonians, ond yn depyn o gol hefyd. Enghraifft arall, nath Nicky sôn wrth Craig Harrison, mi o'n nhw'n mynd lawr y canol na'n gyson. Ie, fe nes i sôn o'r ffaith bod nhw waret o system gwahanol i be mae'r Seintiau Newydd yn gyfarwydd gyda doi ymysod o'r ran top. A mae hwnna yn glenigol. Y bêl dwi'n hoffi o'r capten hefyd, jyst yn crymanu ddi mewn i'r hediad mae'n foli dda arbennig o ddaw ar y teg. Oedd hi'n gêm ryfedd, oedd gan y cyntaf yna'n gampus. Oedd hi'n mynd o un pen y cae i'r llall. Ar ail hanner, oedd eitha dim fflat, ond cagey maen nhw'n gweud yn Saesneg, ond wedyn mae'n rownd derfynol. Wel, yn hollol, ond o'n i sôn pa mor gloi oedd y gêm yn mynd, a mae hwnna'n yn achlysur i'r ddoi dîm, y ffaith bod nhw'n rhoi sioi ymlaen iddo ni a'r cefnogwyr. Da ni'n gweld pa mor frwd yw'r cefnogwyr fan hyn lan yn yr Alban. Ond yn sicr, mae rhaid rhoi clod i'r ddoi dîm yn y ffordd nes yn y ware. Maen nhw'n trial adeiladu llwyfan fan hyn ar hyn o bryd. Fi wedi cael digon o marfer, dy lego o'r plant gatre, draw i helpu nhw cyn fwy. Maen nhw wedi cael bach oedi i gael pobl oddi ar y cae cyn bod nhw'n gallu dechrau'r seremoni. Dyna sy'n gyfrifol am hynny. Yn amlwg diogelwch sy'n do gynta. Felly pawb di clyrio, maen nhw wrthi yn paratoi ar hyn o bryd. Os na, dwi'n gwybod, chi'n meddwl am rhywun fel y Met nawr yn paratoi gwrdd ar Seintiau yn y Rownd Derfynol Cwpan Cymru penwythnos. Sy'n nhw'n meddwl, dalwch mlaen, os na chink bach. O'n i'n meddwl that ti'n gofyn y cwestiwn na. Dwi'n yn siŵr, fi'n dal yn meddwl mae'r Seintiau Newydd ddim yn mynd mewn i'r gêm na fel y ffrefriannau, ond fydd pwynt gyda Met Caerdydd i brofi. Y ffaith bod nhw heb fod i ffeinal Cwpan Cymru, maen nhw wedi cael profiad o chwarae yn Ewrop, maen nhw wedi ennill y Cwpan y Gyngred, dwi'n meddwl. Felly, hwn yw falle y step nesaf iddyn nhw i cyrraedd ffeinal, a hyd yn oed gobeithio codi Cwpan Cymru. Ie, tîm olau ennill yn erbyn nhw yn y Gyngred hefyd. I mynd nôl i mis Chwefror blwyddyn diwetha, pan nath hynny ddigwydd. Dewch i ni gael mwy o ymateb y seremoni bron dechrau nôl â ni at Nicky John. Wel, Leo, mae'r siom yn amlwg ar dy wyneb di, dwi'n meddwl. Di hwnna'n un anodd i gymryd? Yndi, dwi'n teimlo, nathon ni'n rili chwarae'r ffordd oedden ni isio tan oedden ni allan colli, a dyna sy'n gwyllto fi. Dwi'n teimlo fatha, oedden nhw'n mwella ni, o gwbl, dwi'n meddwl na jyst camgymeriadau, da ni wedyn bod reit slopi. Da chi'n gweld ar y gêm y ffordd oedden nhw'n trio chwarae, gath nhw'n neud yna, nathon ni'n delio fo, nathon ni'n trio delio fo wedyn.
lle ddol ni wedi, a dyna sy'n siomedig. Ti'n dweud bod chi heb chwarae fel da chi'n gallu chwarae. Be wyt ti'n teimlo nath atal chi'n rhag wneud hynny? Dwi'n yn siŵr, dwi'n meddwl, gormod o peli lawr y Sianeli yn y hanner gyntaf na. A da ni, oedd nhw reit dyfn anyway, so sy'n wedi gallu chwarae lot o wyl, ond fel y trio fforsio peli, dwi'n yn gwybod, ond rhaid fi watcher y gêm yn ôl a sbio iawn eto. Nawn siomedig yn y diwedd, Leo, ond da ni'n gwerthfawrogi bod ti wedi dod i siarad efo ni. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch i Leo Smith, gwerthfawrogi hynny'n fawr. Diddorol gweld bod nhw gyd eisiau gwylio nôl cyn dweud llawer a dadansoddi. Fel eich chi weld, mae yna fedale yn cael eu cyflwyno, y seintiau yn siomedig, ond mae yna gwpan i'w godi sy'n golygu. Ewn ni nôl at Nick Parry. Diolch Dylan. Mae'r siom ar y wynebau yn adrodd cyfrolau. Fe ddathon nhw yma i ysbeilio. Fe ddathon nhw yma i greu hanes. Fe ddathon nhw yma i fod y tîm cyntaf i gymryd Cwpan Her yr Alban allan o'r Alban. Ond ddigwyddodd o ddim ac yn dilyn y seintiau cyfle i'r dyfarnwr a'i dîm rheoli. Oedd Leo Smith, o'n i'n meddwl o wain, yn onest iawn fanna'n yn ateb. Oedd, a mae Leo Smith yn chwaraewr ddigon clyfar, chwaraewr ddigon galleuog i sylwi beth sy'n mynd ymlaen ar y cae. Ac mae o'n gwybod oedd y Seintiau ddim cweit i hynna, yn enwedig yn yr ail hanner na, oedd o'n deud i hun, nathon ni mond dechrau chwarae, ffordd da ni'n chwarae ar ôl mynd ar ei holi. A mae hynna wastad yn anodd i gymryd, oherwydd ti'n difaru dwyt. Ond wedi y tymor fydden nhw'n sbio nôl yn meddwl, a fysa ni wedi gallu gwneud mwy. Mae'n werth i ddeud eto, y chwaraewr reolwr yn dod mlaen, Rhys McCabe, ac y tîm sy'n mwynhau diwrnod mawr yn hanes i clwb nhw hefyd. Y tro cyntaf ers 15 mlynedd iddyn nhw gipio y tlws yma. Gyda llaw mi oedd na gystadleuaeth. Give the glory i gefnogwyr gael ennill a chael y cyfle i gyflwyno'r tlysau ar ddiwedd y gêm. Felly mae ddiwrnod mawr i gefnogwyr Airdrie, ond mae ddiwrnod mawr iddyn nhw. Mae yna gefnogaeth aruthrol yma mewn gwirionedd ac maen nhw wedi profi pam i bod nhw'n ymladd i fod ymhlith prif adran yr Alban y flwyddyn nesaf. Ond allan ni'n cwyno mae nhw sy'n yna wain. Na, ddim yn gwbl, ti'n da, chwarae teg. Ac da ni newydd sôn y ffaith fod y Seintiau Newydd jyst yn dyfaru chydig bach, oherwydd nath y Seintiau'n iawn. Ond jyst dim cweit yn gallu bod digon da i achosi digon o broblema. Na, chwarae teg, tîm gora. Maen nhw wedi wynebu tymor yma yn y gystadleuaeth a heina sy'n cael ei dwylo ar y tlws. Medal am wddw y chwaraewr gorau ar y cae, Nicolai Todoroff y gŵr sgoriodd ac eco'r sbotyn. Am y 12fed tro ar hugen, mae Cwpan Her yr Alban yn mynd i gael ei chyflwyno. Am y 5fed tro yn hanes y clwb, Airdrie ydy'r tîm sy'n mynd i godi y tlws hwnnw. Fe ddoth y Cymru yma i geisio atal Albanwyr rhag codi'r cwpan. Di hynny ddim wedi digwydd. Dio ddim yn mynd i ddigwydd. Mae'r tlws yn mynd i gael ei roi i'r capten Adam Frizal. Ac y tîm sy'n dathlu, enillwyr Cwpan Her yr Alban 2023-24 ydy tîm Airdrie. Llongyfarchiadau mawr iawn iddyn nhw. A'n cydymdeimlad ni am ymdrech y Seintiau Newydd. Diolch Nick, llongyfarchiadau i Airdrie. Bron a bod yn amser yn eich gadael i chi. Mae wedi bod yn dipyn o daith i'r Seintiau Newydd. Siôn maen nhw'n gweud ar hyn ystod, chi'n dysgu mwy o golli weithiau. Beth all y Seintiau ddysgu o hyn? Wel, maen nhw'n broffesiynol, fydden nhw'n edrych nôl ar beth digwyddodd y pnawn yma. A ie, mi fyddan nhw'n dysgu o hyn. Un beth sy'n sicr, ti'n ffili cario ymlaen ennill gêm o Bydd. Yn hwyrach mae pethau yn mynd i ddod i ben, ac yn anffodus i'r Seintiau Newydd heddi oedd hwnna. Siôn, diolch fawr iawn am y cwmni, diolch am eich cwmni chi hefyd. Mwy o Pêl-droed byw nos Fawrth. Cymru, gwlad Pwyl, ond dim quadruple i'r Seintiau Newydd. Neith y treble y tro o bosib, am y tro, hwyl fawr i chi, nos da.